A kal cang. Hla na chuah ta la maw? Hla van chuah ta a ṭha men lai mi van i Nangmah nih na van tim tuah kho lai maw? Ta hau la um ri. Nangmah na hla te kha van tim tuah ka ca hoi van hngah pah sa ko le. Kan hoi le dangdang zong kha van chuak cio hna sala. Hi vawlei har nak ram ah hin sifah lungrethei kan tuar. Rauthla ding nak hmun a um lo. Cung van khua kan phak hlan ah cun lunglawm in lunglawm in Sui luchin dawh cu kan i chin lai hi ram ah zungzal zungzal in kan i din cang lai Jesuh dawtnak ram ah cun. U le nau hawi kum le hna nih hong kan hlaw tawn hmanh sehlaw a ka dawtu cu ka ngei ko cung van khua ripi daw ah khin lunglawm in lunglawm in Sui luchin dawh cu kan i chih lai khi ram ah zungzal zungzal in kan i din cang lai Jesuh dawtnak ram ah cun. A ka khamtu Jesuh nih cun velngeihnak in a ka sawm. Van mithiang rual he amah cu lunglawm tein kan thangṭhat lai. Lunglawm in lunglawm in sui luchin dawh cu kan i chin lai. Khi ram ah zungzal zungzal in kan i din cang lai. Jesuh dawtnak ram ah cun Jesuh dawtnak ram ah cun. Sisehlaw tuzaan kanmah lei cun India caan cun zaan si le tuzaan caan ah sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu a nungmi kan Pathian a min thangṭha ko seh. Ka hin rianṭuantu tampi he hna kan van i tong kho hna le sunglawi tuk caan chia lakah Pathian bia thei ngai kho ding le chimphuang kho ding Pathian rianṭuan kho ding in caan ṭha kan hmuhmi hi a sunglawi tuk hringhran timi kha van chim ka duh tu atu a kan zohtu nih khan mi tampi nih Pathian bia an hmuh an rak theih an ngeih khawh nakhnga ding caah khan share zong in rak kan bawm ve rih u law timi zong kha zaangfah nawl kan van in duhmi hna si. Le zeihlan cem ah Pathian bia ka van rel lai. Timote kuat hnihnak a ngan hleinganak kha si a ngan pahnih a hme hleinganak kha si lai. A rian a zahpi lomi Pathian biatak hmaan tein mi a cawnpiaktu saya bantukin Pathian hnatlaknak kha na hmuh khawh nakhnga fakpi in i zuam. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Sisehlaw kan caan hramthawknak ah ka hin siasang nih thla ngan campiak lai. Law siseh, hika ah thla ka van cam hlan deuh ah atu hi biaruahnak kan tuahmi kha anih hnu ah donnak le vei ka van tuah te la le US in tampi nan van ṭhu Malaysia lei zong in a rem ko nan ti ah khan cun nan nan mui te zong kha van i langh u law i langh duh hlah u sih nan ti si le nanmah nawl ṭhiamṭhiam langh a duhmi paoh cu van i langh u law tete khan nan mui te zong kan van in hmuh khawh hna la biahalnak tete zong kha a karlak ah nan van hal te la Pathian sinah thla ka van cam ta lai. Dawtnak le lianngannak le sunparnak in a khatmi Bawipa ka Pathian kai kan i lawm tuk. Na dawtnak hi a thuk na a sang. Hika ah Gospel Ministry International nih zarhkhat ah voikhat lengmang biaruahnak kan tuahmi ah atu tan hna zongah Bawipa biaruahnak tuah ding in caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak ṭhan. Hika ah kan pa Reverend Moses Thawng Cung zong nangmah nih taksa damnak ṭhawnnak na pek i atu bantukin biaruahnak caan ṭha caan sunglawi hna zong Bawipa caan a van kan pek khawh tikah hin kan i lawm tuk. Nangmah nih a hmur ka a lei a dang van hmang ṭhan law hika yang yang zong nangmah nih Bawipa aw a zai van hmang ṭhan law atu tan i kan i ruahmi hi a ngaitu vialte nih nangmah lei ah kar kan hlan khawh nakhnga le zeitluk in dah Bawipa na lianngannak le na sunparnak hi kan theih khawh chin nakhnga nangmah nih a thar in pakhat cio nunnak ah rian van ṭuan hram ko. A tangmi kan caan kan biaruahnak kan zeizong vialte na kut ah kan in pek lunglawmhnak kan chim khamhtu Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen. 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 Siseh kan i lawm tuk. Siseh law tuzaan cu keimah nih caan ka van tlaih pah la hla kai sak pah la le hla ka van sak dih tu hin cun hika hin siama deiku sinah caan ka pek la le tuzaan i kan topic pawl kha online ah Facebook ah khan nan van hmuh la dah tiah zumhnak ka nei le kan nih kei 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 dirhmun he hin cun tam tuk ka van i hlat le biahal kho ding zong ka van si rih lo le amah tu kha caan tam amah tu kha caan kan pek hna la le amah nih a ṭha herh ti ning khan an van i ruah te la biahalnak kan nei te Pathian bia kan ngai te hna la timi kha van chim ka duh. Pathian thangṭhatnak hla ka van sa lai. Zumtu nunzia timi hla si lai. Jesuh dawtnak kha ruat ṭhan hmanh, a dawtnak le a velngeihnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngeih cio ding an si. A ṭhatnak le a velngeihnak, ngaihthiamnak le a thinfualnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding theipar an si. Thlachiat ruah zong hmang lomi le bel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua, zum lotu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Zumtu kan si kan ti nain khat le khat dawtnak nih tlawm chin lengmang. Mah zawn lawng ruahnak le duhfah hakkauhnak nih Jesuh dawtnak ruat ṭhan u sih. Ngaihthiamnak le a thinfualnak hna hi zumtu hmelchunhnak ah kan ngei cio ding nunzia an si. Thlachiat ruah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua zumlotu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Thlachiat ruah zong hmang lomi le vel zong ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua zumlotu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Thlachiat ruat zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua zumlotu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh hawi dawt. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Kai lawm tuk le tucu ka hin siama sinah caan kan van pek la le amah nih a ṭha a rem a ti ning in caan a van kalpi ko la van lak ko lai kan zaten kut bengh bun van sawm hna usih. Eh, siseh, yang yang, kai lawm, kai lawm, kai lawm. Ah, tuchun ah caan na kan tlaih piak, hla ṭha taktak in na kan sak piak, kan i lawm taktak si. I vai ahcun caan tlawmpal ahcun tu hi yang yang hi ai ṭhen deng ve cang. Nau ai ṭhennak ding ca, nau neihnak ding ca zarh hnih te lawng ai duh cang le tu hi um, a mui nan van hmuhnak lo an te nan van theihnak zongah cang selaw. Nau neih lai i hi tluk i hlasak khawh hi cu khuaruahhar ngai cu si ko. Bawipa nih in thuam chin chin sehlaw Bawipa nih sunparnak in hmang chin chin ko seh ti kha hi ka han van chim ka duh. Vai ah cun atu hika hin kan biahram ah Monica pa nih a van ti na cha khan na serem ning khan na duh le ṭhu na duh le dir ti kha si cang mu. Kan aw an tu kha rak kan ngai pah peng ve law. Sine seh kan i lawm tuk ne. Asine sisi ahcun atu caan ah hika hmun hin a rak kan zohtu zong nan van kai thluahmah 90 renglo nan van phat cang rak kan share piak cio u law minung tampi nih nihin kan biaruahnak Pathian bia Bible bia kan i ruahnak hi rak kan zoh ve hna seh siaherhnak nganpi he rak share ve u law ti kha hika hin ka van in sawm ṭhan hna zeicah ti si ahcun zumtu hna kan nunnak ah hin Pathian bia hi ka theih dih cang timi hi a um kho lo ka cawn dih cang timi zong hi a um kho lo um, kan Khrih kha hmaitonh te i kan hmuh tik lawnglawng ah khin aw a tling timi nunnak khin a phan te ding kan si cucaah cun vawlei kan um chung paoh hi cu theih ding le cawn ding le hngalh ding lawng te a si i nihin ni caan zong ah hin atu lio kan van chim lengmang na cha khan kan boruak hoih he pehtlai in vawlei cungah Bible hi Genesis in Biathlam tiang ṭha te van rel ko a si si ahhin cun atu lio zumtu hi cu dai tein um khawh kha si ti lo zei ruangah um, Pathian bia nih vawlei chan hi chan khat hnu chan khat in zeidah a cang lai, zei zei khi dah nan pawngkam ah hihi a can tikah cu caan cu a si la timi kha fiang tein Cathiang nih an kan cawnpiak dih cangmi a si caah hin cu chung hoih cun atu lio kan pawngkam a cangmi le kan vawlei a ngan a fah ning kan van cuanh tikah hin ya Pathian bia hi biatak deuh in van zoh a hauh ṭhan cang ṭung ti kha thinlung ah a um dih ciomi a si. I Vei ah Lai lei hna dirhmun macun atu ah ram thumnak ah kan phan tiah kan ti. Europe ram kan phan, US ram kan phan, Australia si zong ah Canada lei si zong ah ramkip ah a ṭhangchomi ram, Asian zong ah a ṭhangchomi ram ah ram rum deuh ah kan phan tiah kan ti ko hna natein Mirang holh ai holh thiam lomi, sekhan hmanh ai kal thiam lomi zong tampi kan um, ca zong a rel kho lomi zong tam pi kan um i cucaah cun Bible bak hi kan rel caan ah Pathian i biathli an kan hrilhfiah tikah, an kan fianh tikah, an kan chimh tikah, cu kan chimmi hoi cun oh mi hi ma si tiah kan timi cu um ko e. Sena belte in caan tampi cu thuk deuh in van van kherhhlainak ah khan chanbau ngai ngai mi tampi zumtu kan um i cucaah cun nihin ni caan zong ah hin hika hmun ah hin kan pa biaknak lei ah kan pa macun Pathian bia hngalhnak ah biathuk tam pi Bawipa nih a pek i a kentermi hika hin Reverend Dr. Moses Cung zong Thawng Cung tuchun caan ah caan an kan pek caah hin kan i lawm tuk i nihin ni caan ah hin kan vawleipi kan vawleipi atu lio boruak hoih in Bible nih zeidah an kan cawnpiak timi kha thuk piin anih hi a kan cawnpiak lengmang tu a si. Nihin ni caan zong ah hin caan ṭha van kan pek ṭhan caah hin kan i lawm tuk. Kan hnung zarh kha bia kan i ruah hna i kan bia kha tui ngai tui ngai te kan i nuam ngai te le a dongh kha dongh kan thiam ti lo, a caan dang khal a nei phone na ti awk ṭha ti lo le caan kha kan van donghter le cucaah cun tutan hi van i pe rih ko seh tiah kan ti caah khan caan kan van hal le lunglawm tein caan zong na van kan pek ṭhan caah hin hi ka han siapa na cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi kha van chim ka duh. Macun hi ka han Khrihfabu hawikom dawt hna zong tampi na van kan ṭhutpi le kan i lawm tuk. Mui hmuh hngalhmi zong nan van um, kan i lawm. Bawipa nih tu bantukin nan caan peknak zong ah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti kha van chim ka duh. Hi ka hin bia hi hal ding tete kha pali nga cu kan van naih na tein a karlak ah nanmah lei zong in hi kan a ṭhu ve mi tu ah hi zawn te hi fiang deuh in theih kan duh ko e tiah nan timi tete um si si ah khan cun hika hin siapa zong tu bantukin caan ṭha kan hmu hi sunlawi tuk caah khan van hal khawh cio te si te la. Mah tu cu kan kut te tu ka van thlir ta te u siu le tiu cu ti lo ah khan cun kan bia hal kha van i vei deuh sual ah, a van i cu kalh deuh sual ah khan i mate tu khan caan kan van kal te hna la le a si ne si si ahcun kan i lawm tuk. Kan i lunglawmhnak bia cu matu vial cun van si rih seh law kan hung zarh ah khan kan kan van nganh ta mi kan van van pehzulh deuh dingin, fiang deuh in van pehzulh deuh dingin tu zarh ah kan van i chiahmi ah khan van van lut rih ko hna usih law, van pehzulh rih ko hna usih law. Hika hin a rak ṭhumi hna zong kan bia kha zei kan ti la khi van pehzulhmi a si lai caah khan nan van i fian deuh nak hnga ding caah atu hi zarhkhat voikhat hi hika hin ministry hin Pathian bia thuk deuh in atu bantukin Bible bia ruahnak kan nei i kan hnung zarh kha nilini ah hin kan tuah tawnmi a si. Sina belten kan siapa hi nilini hi cu a van a rian van tam deuh caah khan tuchun hi ningani ah kan van tuahmi a si. Hmaizarh lei khin cun nilini in kan tuah ṭhan te ṭhiamṭhiam ko lai le cucaah cun pehzulh deuh in ngaih a duhmi nan um si si ahcun atu khi ka kan page ah hin macun YouTube zong ah khan ṭha tein kan chiah cang. Makha ah khan kan hnung zarh nilini ta tu kha makha kha pehzulh in rak ngai te u law nihin i bia kan van i ruahmi kha aw mi hi zawn ah hin maw, hi zawn hi maw an phak cang ti kha nan kan van zulh dawi khawh la timi te kha van chim ka duh. Asine sisi ahcun hika hin kan bia van pehzulhnak dingah, kan van i fian khawh deuhnak dingah khan hika hi kan bia a van donghnak kha kan van tanmi kha cu Daniel dal 8 cang 8 cang 9nak zawn te khan kan tang in ka thei le ti. Makha zawn te kha ma cu kho cun Armageddon timi ah khan kan van tang i makha kha zawn te kha van pehzulh i van thiam deuhnak dingah hika hin Bible ca tun van rel ta ning law Daniel dal 8 cang 8 cang 9nak zawn khan cun meheh tum cu aa phorhlaw chin lengmang i a ṭhawn saling te ah cun a ki ngan cu a kiak buk ko. Cun, cun a hmun ah cun ki pali ah a hun chuak i kaa dang lei cio kha an sawh. Cu hna lak i pakhat, pakhat chung cun ki hmete pakhat a hung chuak i, i thlanglei le nichuahlei le lei ram vialte lak i ram ṭha cem cu a thazaang kha khuaruahhar in a langh hnawh hna timi kha maka zawn te kha Mah kha zawn te kha a si le hika hi Daniel nih vawlei caan donghnak kha mah kha kha a rak chim chungmi Bawipa nih langhnak a pekmi a chim chungmi kha si le mah kha kha tam deuh i fiang deuh i theih na duh ahcun Daniel kha dal riat hi rak rel te law Daniel kha rak rel te law mah kha hmun ah khan fiang tein zeitlah Bawipa nih a rak kan chimh chung cangmi si kan vawlei caan he pehtlai in timi kha fiang khun zong in kan van hngalh lai. I mah kha zawn kha kan van tannak a si le hika hin ka hika hin Malaysia lei i a ummi kan sayapa John F Thong zong nih khan biahalnak kha van tuahmi te kha si le a ki pali ki hme te aa phorhlaw timi kha makha kong he pehtlai deuh khan fiang deuh tein hika hin ka pa nangmah nih van kan pehzulh piak ko law nangmah kut ah caan kan van in pek. Okay. Si hmaisabik ah hiti zatin Zoom ah nan ra thei lungawi um zet i atu hi kan caan hi Mirang pawl cun countdown an ti. Kan caan hi a siar in kan siar thlang maw? Khi Christmas silo New Year tikah khan America cun New York i sin kha an thlah ṭheo i second pahra duh ah khan maw 10 9 8 ti khan an siar i cule New Year ti khan an ti vekin khakha countdown a si i a siar tinak cu maw. Cu vekin tu kan caan hi a siar in kan siar thlang a si. Sinain ninghang zazetmi le riahsia zazetmi cu ziang si ti le tikcu caan thei lo hi kan tam tuk. Tikcu caan thei lo ruangah ralrinnak hna kan thiam lo. Kan i that thlep thlep i cule Bible sungah khan Paul in kha ziang ti te le cu i that nawn hlah u in ti. Maw si Monica nu kha si khimi khi cumi pawl kha si tu i a tan in kan sim tikah khan theih a har i curuangah khan a thok tein ka lo sim ding maw. I Monica nu nang kha Bible siar ding kha ralring aw la maw. I sile in bawm aw la cule na Roman chapter 13 11 in kha siar sak ni ko 11 in kha 14 tiang kha. Rom dal 13 caang 11nak in ka van rel lai. Atu caan hi zei caan dah a si cang ti kha nan hngalh caah hihi nan tuah awk a si. Atu cu nan i hlauh awk caan a si cang. Zeicahtiah khamh kan si lai caan cu kan rak zumh kaa nakkhan atu ahcun kan naih deuh cang. Zan cu a dih dengmang cang, khua a ceu dengmang cang. Muihnak thil a simi tuah kha ngol cang u sih law ceunak chung i raldoh awkah hriamnam kha i lak u sih. Chun ceu i a ummi bantukin nuncan dawh in nung u sih. Aukhuang cercur in um hlah u sih. Ri hai in um hlah u sih. U le na, nu le pa sualnak tuah hlah u sih. Zah hngal loin um hlah u sih. I si hlah u sih, i hnahchuah hlah u sih. Bawipa Jesuh ziaza tu kha i lak u law pumsa duhnak tuah kha ngol u. Jesuh Khrih kha sin u ti um lo te. A um lo. A um lo te. Oh. Jesuh Jesuh ziaza Bawi Jesuh ziaza tu kha i lak u law ti si. Oh, ziaza lak tu ti lam in Ziaza kal i ve lak u te. si. Eh, khi hmun dang ahcun Mirang le khimi ahcun Jesuh Khrih kha nan sin ding a ti. Cumi kha a si. Hi tawk ah ziang ti te le cu atu ah hin kan rundamnak ni cu kan zumnak ni hnakin a nai sawn ruangah a ti. Kan zumnak ni kan rundamnak ni cu kan zumnak hnakin a nai sawn ruangah ziang ṭul ti le pakhat cule zan a cem zik i sun a thleng zik thlang ruangah ihthahnak ihsin thawhsal tho caan a cu zo ti thei in khuathim i nundan pawl kha hlonh in Levi ral thilthuam pawl kha sin u si a timi kha hihi a ṭha tein kan ruat a ṭul. Sullam a nei zetmi si Paul i cangan tikah hin ziang si ti bia zai ve ke na ngan mi si maw? Ziang si te le kan rundamnak ni cu kan zum ni hna nakin a nai sawn a ti ruangah kan kan rundamnak hi cu kan nih khan Calvary i hlan lai kum thong ni ta kha kan ruat cu. Kha cu kan kan zumnak ni timi cu pianthar ni sau kho maw? Pianthar ni nakin kha a nai sawn i ti ruangah hmai ah um a si kan rundamnak kha. Khami kha hmaisa bik in ka sim fiang duh maw? I cu cu cumi hmai ah a ummi cu ziang si te le kan rundamnak kha hi kan nih rundamnak kan ti tikah thlarau lawng kan thei ṭheo cu Calvary i in rundammi kha silo. Calvary ah cun kan thlarau in rundam i thuṭhennak i sin kha cule hmai i in rundam dingmi cu kan taksa si. Kan taksa kha rundamnak kan co ding zumtu pawl piangthar pawl maw i kan hmai ah khan cumi kha rundamnak ni ti si maw? Cu rundamnak ni khamhnak ni ti tikah khin tak thlarau lawng kan ruat ṭheo i si lo. Kan hmai ah khan atu rapture tikah khan kan kan taksa pi khal kha in rundam ding cumi ni kha ti duhnak a si. Cuti loin thlarau ve kul hlan lai kum thong ni lai in rundam mi siseh la cu a hla deuhdeuh cu a hla deuhdeuh asinain a hlat deuhdeuh sinain tu cu tu hi a nai sinsin a ti ruang khami kha mithiang lawr si. Mithiang lawr tikah khan kan thlarau lawng si nawn loin kan thinlung kan taksa a za tein in rundam ding khami kha a hmuh duh si. Cu ruangah i that nawn hlah u si a ti. I that nawn hlah u si. Zan a cem cik zik thlang a ti. Ziang ruah za zan zan timi cu khakhal kha kan ruat nasa ta ṭul. Zan timi cu khuathim a si. Maw tleu um lo. Asile himi kan ti salam hi kan leilung tlunpi sun a ti dungnak si pe maw si lo. Khami kha ziang si te le cu Pathian hi thlara tleu a si. Pathian hi tleu a si. John bung khat cang khat sorry, John John kuat khat bung khat cang cang ah Pathian cu tleu a si a ti. Cu ruangah Pathian um lo um lonak hmun hi khuathim a si. Hi leilung tlunpi ah Pathian um lo tu hi. Pathian a um lo ve cu ruangah a thlarau in a um a si atu hi. A thlarau in a um. Maw cu si i zumtu pawl kha nan nih cu tleu tleu nan si in ti maw? Zumtu pawl khan nan nih kha tleu nan si in ti. I cu ruangah leilung tlunpi khua Pathian um lo. Asile Pathian ziang te ka um ding te le kum kan hmai i kum thong khat uknak ah khan Pathian um ding. Cu cumi kum thong khat chung kha sun a si ding maw? Sun a si. Tu cu leilung tlun a sersiam i sin tuini tiang kum thong ruk sung kha Pathian um lo ruangah a ziang si te khuathim a si. Khuathim caan Mirang ahcun the night is far spent a ti. Maw? Zan caan cu a sau tuk zau kan hmangnak hi a ti. Cu sun a thleng zik thlang. Cu sun a thleng tik cu ziang si ti le Jesuh Khrih keimah cu tleu ka si a ti. Cu ruangah Jesuh Khrih a voi hnih a rat sal tikah leilung tlunpi hi sun a si ding thlarau lam ah khan maw. Cumi caan a thleng ding cumi caan hi kan nai zet thlang a ti pakhat. Sun a thleng zik thlang a timi cu cumi si. Jesuh Khrih kha a rat thlang ding. Curuangah amah kha tleu a si, amah kha ni a si. Malachi bungli caang khat ah khan Jesuh Khrih kha Pathian kha tleu a si maw? Cule za za zan a cem zik ruangah itthatnak ihsin tho si a timi cu ziang si te le cu tu hi kan itthat hluahhlo si leilung tlun mi pawl hi ziatin kan itthat ma leilung tlun duhnak maw cule sualnak cule mah duhduh i nungnak Pathian thu lo i kan umnak hi ma mah thu te i kan tawlrel kan nungnak hi itthat kan si. Maw? Itthat kan si i curuangah cumi kha thawh sa thawh caan a thleng zik thlang a ti. Thawh caan a thleng zik thlang. Cu ruangah tho thlang u si a ti. Cu si le atu kha zan kan i that tikah feeling timi khansa chiat kha kan nei maw? Khansa chiat Nei. maw feeling kan nei si te. Ziang si te le kan duhdawtmi thawn kan um tlang le a nuam tuk cu su nih kan um vek si. Cule zan ah hin kan mang ah hin ziang si te le kan i thak tikah hin thinphang zet la kan nei. Maw zia a ngai cu si lo. Cule kan ṭhang tikah a hlo thlu cu mi kha. Curuangah mang ṭha Laimi pawl hi mang kan duh bik hmang leilung tlun ah hin Laimi tluk hi mang duh hi an um lo ding. Curuangah kan ṭhen awk tikah ziatin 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 kan thlah aw ṭheu mang ṭha kan ti. Silo maw Laimi pawl hi mang Laimi tluk i mang duh hi an um lo. Kawl pawl in an an thei lo cu Mirang pawl ta an thei lo good night an ti men. An nih cu kan nih cu mang rori kan uar i cu mang ṭha kan ti. Cu ruangah mang ṭha kan duh ruangah mang sia um cu. Mang sia cu ruangah tu hi mang timi cu ziang si ti le a su nih kan taksa i a cangmi vek rori khan kan thei nain ziang cang ti le kan tho tikah hin kan ṭhang tikah khin a hlo vuar vi ziang man um nawn lo. Silo maw mang ṭha khal a si le mang sia khal a si le kan tho tikah a um nawn lo. Cumi kha mang a si. Khami kha a lak men in in neihter lo. Atu hi cu mang timi cu a si tu le kumkhua a daih lo dingmi, a rei lo dingmi pawl kha mang a si. Cu ruangah hi leilung tlunpi le a sung i ummi le a sung i kan tuah rero mi mi pawl hmuahhmuah hi mang lawnglawng a rak si. Ziang tu le kumkhua a daih lo ding. Kanmah kanmah mithmuh ahcun a a a hnget tuk a a kumkhua daih ding vekin kan ruat nain thlarau mit le Pathian i mit ahcun himi cu rei lo te hrang a si, kumkhua daih si lo. Cu ruangah atu leilung tlun i kan hmang rero mi kan tikcu caan le kan sinak pawl hmuahhmuah a ṭha si khal le a ṭha zet a si le mang ṭha si. A sia zet a si le mangsia a si. Tu Kawlram pawl in an harsa zet i mangsia an man lai fang si. Tu America hin kan nih hi mang ṭha kan man lai fang si maw? Ram thumnak in pawl he mang ṭha kan man lai fang si. Ti duhnak cu hna kan ṭuan thei, cule kan duhduh kan lei thei, kan ei thei, khakha mang ṭha a si. Inn le mawṭaw ka pawl thawn kan um mang ṭha a si. Asinain kha pawl kha kumkhua daih pei maw? Daih lo ding. Ka curuangah mang a si. Curuangah cule Kawlram pawl cu tu hi an harsat laifang si. E, Iran pawl tla an mang sian nasa. Ukraine pawl tla an mang sian nasa si. E, kha khal kha kumkhua daih lo ding. Cu leilung tlunpi cu Peter kuat nih bung thum caang hra ah zaten Pathian in meisan a urkang thlu ding a ti. Cu ruangah mang a si. Cu ruangah cui mang hi a ṭha a si khal le a sia khal a si le re daih lo ruangah ṭhangharh ding kan si kan cu thlang a tinak si Paul in kha maw. I cun tu i kan kan biak Pathian kan biak kan khawm ti pawl tla hi mang a si. Ziah tu le kumkhua daih lo dingmi si maw. Sinan cumi hrangah tu hi kan zir rero kumkhua daih ding hrangah kumkhua daih ding hrangah cun kumkhua daih dingmi cu ziang si te le Pathian nih pekmi kumkhua nunnak co hi cumi lawng hi si a taktak cu maw. Cumi kan co lo i Pathian kan biak rero khal a si le kha khal kha mang thotho a si. Pathian thawn pehtlaih lo piantharnak taktak hmu lo i piang ka piangthar hmang ti pawl hi cu mang thotho a si. Ziah kumkhua daih lo ding hell ram ah tla thluh ding a si. Cu kannih cu Pathian thu lam a zuam paohpaoh hi ziang kan ruat ti le cu vanram kai thluh ding le yang si piangthar ah kan ruat cu si lo. Piangthar timi cu Pathian nih nunnak pekmi si cumi. Cu ruangah tikcu caan a nai tuk zo ruangah tu hi a poina cu tu i Iran ram i thil cangmi le Ukraine le Kawlram i thil cangmi pawl khi himi pawl hin kan tikcu caan a rei nawn lo ding tiin hmuhnak in thlarau mit in kan hmu thei lo tikah cun cumi pawl kha kan poisa lo maw? I curuang khan atu hi ṭhanghar caan a tu cu thlang. Cule curuangah ziang kan ṭul ti le cu Jesuh Khrih kha hruk ding a si te. Jesuh Khrih kha hruk ding a si. Cule puai tuah ti vek pawl le nainganzi pawl maw ramkhel thu pawl cule sipuai sumdawnnak pawl sumtuah pawl le cule fimnak le cule a phunphun leilung tlun lam i a poimawh zet i kan uarmi le kan tuahmi pawl hmuahhmuah hi zan mang men a si. Tuah lo ding cu si lo nain kan tuah ding kan taksa kan nun chungah cun siang kumkhua daihmi dingmi a si lo ruangah kumkhua daih dingmi kumkhua a hmun dingmi sawn kha hawl ding kan si a ti duhnak kha maw i curuang khan cu pawl kha tu hi kan Laimi pawl tla hi kan ṭhangso ciammam i lungawi um zet rual rual in kha ninghang um zet si. Ziang ruangah ti le tu ram thumnak ah kan thleng thei tikah Lairam tla hi kan ceimawi thei nain atu hi atu Falam le Thlantlang tla zoh u la minung hmanh um nawn lo pi khuasung ah maw si kan saksal ding kan saksal ding kan ti i a sia deuh deuh ding sawn sau kha maw i hihi Pathian in khatlam ah cun in zaangfak tikah khan in zaangfak tikah khan i in theihtermi sawn sinain kan thei thei lo. Kannih khan tikcu caan a cem thlang ding ti kan thei thei lo. Egypt ram ihsin Israel pawl kha Pathian in a hruai suak tikah ziang a cang ti le Egypt sal ihsin a suah men lo i Pathian in ziang tein a tuah ti le Okay, Monica nu khi mi kha in siar sak hnik aw. Dan pek salnak Deuteronomy maw Deuteronomy hlei 32 11. Hlei Deuteronomy hlei 32 11 le 12. 31. 32. 32, sorry. 11 le 12 te. Si. Mupi nih a bu kha an hnin i a fano kha a vun zuan hnawh hna i a thla a vun i samh i a thla cungah a fuhter i a zuanpi hna bantukin Bawipa nih khan a hruai hna. Bawipa lawnglawng an hruaitu a si i ramdang pathian zeihmanh an i tel lo. E, hi tawkah amah Pathian nih a simmi cu a si le mupi inn kha a bu kha a sak i a man a siatsal. Ziangtile a fale pawl kha bu sungah um ringring ding si lo. Curuangah khan cuvekin kha Israel pawl kha Egypt ram ah khan amah Pathian in a hruai hai i a tawk zo a ti i a suahsal tikah Egypt ram kha a siatsuah a si. Egypt ram a siatsuahnak hi ziang ruang a si ti le a sullam tampi um. Pakhat cu Egypt pawl thuṭhennak a si maw? Egypt pawl sa a milai pawl a hrem sal a tuah ruangah cumi dantatnak si pakhat. Pahnihnak cu Egypt i pathian pawl kha Pathian in kha thuṭhennak a si, dan a tatnak a si. Egypt pathian pawl. Pathumnak ah cun ziang si te le Israel pawl in kha Egypt ram kha duh hlah seh, Kanaan ram kha duh seh tinak si. Curuangah i tu i kan a pathumnak kha ka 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 uar duhmi si. I Israel pawl in Egypt ram kha an duh tuk. Ziangruate ram ṭha si i maw del ṭha si del ṭha cu kan ṭong in cu ti miwa cun paw maw Lai ṭong in kan nei lo i Cu cu si ram ṭha zet hmun a si. Tidai luang maw Nal tiva cu ruangah tihriat in kha rawl an cing thei ruangah ruah an ṭul lo, ruahpi an ṭul lo an nih kha. Cu ruangah ram ṭha zet a si ruangah Israel pawl in Egypt ram ah um ṭeuṭeu hi an duh cu. Pathian i tiamkammi Kanaan ram kha an an duh lo. Pathian in cawhnawi le khuaiti lu zuang luangnak ram ah ka lo hruai ning tinan zianghman an siar lo. Egypt ram rori hi an duh. Cu vekin tu kan nih Khrihfa pawl khal in vanram in tiamkam nan vanram hi feh duhnak kan duh thinlung kan nei lo. Maw kan ruahsan lo. Leilung tlun tarori hi kan duh si. Cu ruangah tu leilung tlun hi a siat suah thlang. A siat suah thlang i cumi kha kan saksal ding kan ti. Kan saksal ding kan ti. Cumi kha Pathian thukalhnak si maw? I cu ruangah tu hi leilung tlun ah hin kan kan hram kan hngetter lo ding. Maw? Leilung tlun ah hin inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha ram ṭhat ding i tuah caan a si nawn lo. Leilung tlun hi a siatsuah zo maw, a siatsuah thok rero zo tu hi maw, ral in siseh, cule bursum leilawnnak in siseh, cun natnak in siseh, cule natural disaster le khi leilung thlihrang in siseh, cule linghninnak in siseh, leilung tlun hi a siatsuah rero thlang nain kan thei thei lo. Hi leilung tlun rori ah hin kan thinlung kan phum i van lam hi kan feh thei lo kan thinlung in kha. Malaysia ihsin America feh tikah maw Oh, Monica nu te cu Denmark nan feh zik tikah ziatin um nan paih lem lo in nan feh maw hlawp tlo zetin lung khi it that thei lo rau ring in nan nan ruahsan. It kho lo bakin kan i ngaih tuk. Eh, kha ti tluk si ding cu atu Denmark feh ding kha cutin na kha nan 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 duh si kho. Asinain tu Khrihfa pawl in vanram ka cutin duh thluahthlo in feh kan kan caak maw? Caak lo, duh lo. Caak lo si. Vawlei kan duh tuk rih. Thi thi kan i man thi kan i man rih lo. Kan i man rih lo. Himi hi himi hi ziang ruang a si te le Israel pawl vek cekci kan si. Israel pawl khal in a tiamkammi ram hi a fen a duh an duh lo. Cu ruangah an thi thluh. Minung 600 upa mipa 600 kum 20 tlun lam 600 an suak nain pahnih lawng an lut thei. Ziang ruah si an thi thluh ti le cu an duh lo ruangah si. Pathian nih okay nan duh lo le ti si. Cu ruangah tu kan nih khal hi vanram hi Israel ram Israel pawl hnenah Pathian in kha Kanaan ram cu khuaiti lu le cawhnawi luangnak ram a timi cu ram ṭha zet a si a ti. Asinain annih hmuh dan ah Egypt ram a ṭha sawn. Kanaan ram nakin kha Egypt ram a ṭha sawn. Cu Lot in Abraham le Lot in kha an an tlung sal tikah Abraham in kha a tupa Lot kha a hrilter i Kanaan ram maw a hril, Jordan lam a hril. Jordan. Jordan lam a hril a si. Ziang ti le Kanaan ram cu a ṭha lo. Asinain Pathian in cu ram ṭha lomi cu ram ṭha khuaiti lu luang, cawhnawi le khuaiti lu luangnak ram a ti. Cawhnawi luangnak ding ahcun caw tampi um ṭul cu. Caw tampi umnak ding ahcun ram hrampi tampi um ding cu. Hrampi tampi umnak ding ahcun leiram a ṭha ṭul i ruah tla ṭha ṭul cu. Khuaiti zu luannak ding ahcun khuai a tam ṭul, khuai tam ding ahcun pangpar tam ṭul, pangpar tam ding ahcun ram a ṭha ṭul, ruah a sur ṭul. Si lo maw? Cu ruangah kha kha Lot in a zoh i a duh maw? Kanaan ram kha? Duh lo. Ziang ruangah ti le Pathian in asile Pathian a sual si pei maw? Lot i duh lomi Israel pawl i duh lomi Kanaan ram kha Aw, ziang ruang a si cawhnawi le khuaiti lu luannak ram ti a tinak kha. Kha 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 thlarau mit lo cun hmuh theih lo so kho maw? Zia si te le Pathian i zohmi ram a si te kum khat pumhlum zohmi ram a si te. Cu ruangah ziang si te ziang ruangah cu vek ram a hril Atu tu zing tla thu ka ngai i e ziang si te le mi tu te ah khan e ziang rua si Israel ram hi ramcar in a tuah. Israel ram hi kan Kawlram vek si hlah kho. Khi Kawlram ah khin Kawlram laifang i ram vek si khi Mandalay le khi ramcar zet ramro zet kha vek fe si. Kha ve khi duh um lo zet cu maw thing thing a tam lo cu rua a tam lo cu. Cu vek ram ah ziang ruang cutin a tuah timi kha tuisun ah ka thei fiang fiang la la. Pakhat pa thusim mi khan maw ziang ruang si Egypt ram vekin a tuah lo te le cu amah i zoh tik lawng ah a ṭha. Amah i zoh lo le cu ṭha lo kha kha si. Amah i zoh lo le paam a tlung. Amah i zoh a si le cu Pathian in kha teti a piah cu maw kha Solomon san ah i Kanaan ram hi oh sorry ka ka tong sual ciammam maw ka thei lo. Kanaan ram hi Pathian i zoh tik lawng ah a ṭhami ram a si. Maw i Solomon san ah khan a ram a ṭhat dan cu ziang sui le ngun thawn a khat ngun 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 hmanh hi ziang hmanh an sian ser lo sui lawng hi an hmang cu. Cule tu vek tlai hi thong zakhat vek rai an thawi thei cu vei khat ah thong zakhat timi ol lo so kho maw Caw tla a thong sawm rori in khan an thawi thei cu cu tluk i lian ram a si. Pathian a zoh tikah a zoh lo a si le cu paam tlungnak ram a si. Khakha Pathian nih a tuah hrim a si khami ve kha. Khami kha an hmu lo ruangah an hmu lo ruangah Kanaan ram kha feh duhnak an nei lo. Curuangah lamlek ah an thi thluk. Tu kan nih khal i vancung ram hi kha Monica nu sim nik vancung a ṭhat dan ziatluk in a ṭha vancung hi a ṭhat dan hi. Chim chim awk ka thiam lo. Chim awk na thiam lo. American Biathlam a si lo. Biathlam biathlam chungah cun lungvar phunkip in a ṭamhnak kong kha chim le kha kha ti lo kha cu. Oh. Ṭahnak a um ti lo, ṭhennak a um ti lo, mitthli tlaknak um ti lo, fahnak a um ti lo, thihnak um ti lo. Ṭuan ṭuan um ti lo. Ṭuan ṭuan Pathian thangṭhat. Ṭuan um ti lo. A si. Cutin kha kan rel na taza kan haw nain feh duhnak feh cak ṭiaṭianak thinlung kan nei maw? Nei lo. Nei lo. Cu hnakin Denmark kan duh sawn, America kan duh sawn. Si lo maw? Si ko. Cumi kha si, cumi kha kan ziang si te kan thlarau mit a rak caw si cu. Si. Cule kan thlarau mit caw lai tla kan thei lo. Cu ruangah Pathian kan bia khal a si le leitlun nih thluasuah co ding ta rori lawng kan duh cu. Vancung ah nan hlawn thil hmuahhmuah khawl u in ti khal le kan duh maw? Duh lo. Duh lo. Leilung tlun rori. Atu America i pawl tla hi Kawlram ah inn an sak ciammam so kho. Ralkap pawl nih cu bung an thlak cule meisan an nawk khal a si le an sak duh thotho. I cumi kha a lak men sa lo so ko hi pawl hi maw. Cu vancung ram lam hi kan thei thei lo, kan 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 ruahsan thei lo, kan hlawptlo thei lo. Ca feh duhnak kha hitin si Malaysia i sin ramthumnak feh hi zamrang te feh kan duh maw duhsa te feh kan duh? Rianrang pi kal kan duh ko. Rianrang in. Rianrang i feh kho pawl hi ziatin kan ti na van ṭha kan ti ti. Oh, Malaysia a sau tuk um pawl hi ziang kan ti. Vanchia. Vanchia kan ti. Atu leilung tlun i kum saupi um pawl hi ziang kan ti kan nih in. Thluasuah co kan ti. Thluasuah co si. Eh, van van i zamrang te fe pawl hi. Kan ngaihchiat pi hna. Eh, kan ngaihchiat pi cu. Eh, cu ruangah hin atu kan thlarau mit am a khimi lai hlan lo, a hmaan lai hlan lo, Pathian hmuh ve kan hmuh lai hlan lo cu Pathian thu theih thei hlah ko. Cu ruangah atu hi vancung ram lam fe ding kan si. Cumi kha Mathai bung 16 caang khat ah khan caang khat ihsin kan siar a si le i Farasi pawl in kha min sinnak mangbangza in hmuh aw Jesuh Khrih in an sim tikah Jesuh Khrih in a hmuh duh lo. Le va nih nikhua cu nan zoh thiam, ruah sur le nit nikhua ṭha ding nan thei. Asinain tikcu caan pawl nan thei lo. A si a ti misual pawl a ti maw mi hlawhhlang pawl a ti. Ziang ruangah si ti le cu Pathian thu kha an thei lo, an duh lo. Cu Jesuh Khrih kha an thei thei lo maw? Cu ruangah tikcu caan thei lo hi ziang si ti le mi hlawhhlang a si. Kha khami kha Monica nu in siarsak hnik ko Mathai bung 16 caang khat i sin kha. Tu cutin kha hram kan thok lo le cu in sutmi pawl kha nan thei thei lo ding. Eh, siseh. Farasi mi le Sadusi mi tlawmpal kha Jesuh sinah cun an ra i amah kha foih an duh caah vancung in a rungmi khuaruahhar kan hmuhsak tuah an ti. Cun Jesuh nih cun zan zanlei ah cun vankam a sen, thaizing cu khua a ṭha lai nan ti. Zinglei ah cun vankam a sen i khua a dawm, nihin cu ruah a sur lai nan ti. Nikhua zeidah a lawh lai ti kha van nan zohnak in nan, nan hngalh khawh. Sihmanhsehlaw atu caan hmelchunhnak hi cu a sullam nan hngal kho, nan hngal kho hna lo. Tuchan mi, mi hi miṭhalo le Pathian zei i a rel lomi nan si. Khuaruahharnak tuah nan ka fial sihmanhsehlaw ka tuah lai lo. Khuaruahharnak tuahpiak nan si dingmi cu Jonah khuaruahharnak lawnglawng kha a si lai tiah a ti. Cu lo, cun lo diam in a kaltak hna. Okay. Kha hi to ka hin hi to ka hin you hypocrite ti kha tel lo lai holh ah khan maw? Hypocrite timi cu kaa lawng tinak si maw? Tuah ṭung lo i a sim cu sim cumi kha kaa lawng a ti khemi kha maw? Nan kaa lawng in kha ti. Cule pakhat pahnihnak ah misual pawl hna ti maw? Misual pawl a ti. Ziang ruah misual pawl a ti? Maw ziang ruah ti si le cu pawl kha tam tuk in kan sim le cu nan nan khimi lo ding i sim lo kha le theih ṭha lo. Tikcu caan thei lo hi misual pawl a si. Himi misual pawl a timi a ti evil, you evil a ti mirang in kha you evil. Sungit to ti mirang tong kha cumi kha misual pawl a timi kha ziang si te le Jesuh Khrih tahṭhimnak a simmi ah khan Khi mi pakhat pa khan a sal pawl kha sui khuat pawl kha a pek tikah kha himi a miat la tuah u law a ti tikah pa 50 ngah tu pa khan a dang 50 ngah. Cule a miat a chuah thei maw? Cule 20 a ngah tu khan 20 20 a miat a ngah i cu sin 40 a ap. Cule 10 ngah tu pa cun ziang si ti le cu nang cu mi harsa na si i a ti maw? A bawipa hnenah khan. Curuangah na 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 cin lonak hmun ah na khawm duh, na vorh lonak hmun ihsin na lak duh a ti. Curuangah hi sui khuat in pekmi pahra kha ka lo ap sal a ti. Cumi pa kha ziang a ti a ti te le a bawipa khan misual pa a ti kha kha si. Pa, a bawipa i tuah fialmi tuah duh lo kha misual pa tinak si. Cu ruangah cun hi tawka in Lai holh ah khan a um lomi kha ziang si ti le nannih hlawhhlang pawl a timi kha maw? Mirang ahcun you adulterers timi kha tel. Cumi kha ziang si ti le cu Pharisee le Sadducee pawl kha mi hlaw mi adulterers timi cu Lai holh in ziang si adulterers mi hlawhhlang si ko te. Mi hlawhhlang pawl timi cu a si cu pasal par i fel lo pawl a si. Cu ruangah Jesuh Khrih tu lai Khrihfa pawl hi Jesuh Khrih kan zum kan ti ṭung i maw? Asinain amah a rat ding kan ruahsan lo, kan hngakhlap lo hi mi hi ziang si ti le mi hlawhhlang kan si. Atu Aw, Monica pa kha khi Kawlram a tlawng i thlakhat lai um. A tlung tik ah Monica nu khan a nan pa ziang tik a tlung ding a ti. A theitu bik na si ding cu. Cule amah tlun ding rori hi na hngakhlap bikmi le na duh bikmi a si ding. Asinain Monica nu, Monica pa ziang tikah a tlung ding ti ka thei lo ti na ti men. Cule A duh tikah tlung ding. Cu kei su thlau ti seh la Monica pa ziang tlung in an ing hang ding si lo maw? Cu ruangah hin nunau pasal duh lo cu fel lo lawng si loin a dangdang duh hi cu cule tlun tikah khal hin airport ah hmuak loin kha khi hmun dang ah ko hmanh theih lo cu ka tlung thlang so kho ti khal le oh okay sa nangmah te rak tlung men aw la ti se la Pasal hrangah cun thinheng dan ding cu a menmen lo si. Cu ruangah Jesuh Khrih rat ding hngakhlap lo, cumi cuan lo, Jesuh Khrih rat ding zianghmanh siar lo pawl cu ziang kan si? Hlawhhlang kan si cu. Si lo maw? Cu ruangah Jesuh Khrih kan duhdawt lo dan zia mi tu tla kan hlasaktu nu khan inn hla in saksak i cu duhdawtnak kan ti maw, duhdawtnak kan nei lo a ti maw? I si ruah si kan nei lo ti le cu Jesuh Khrih kha kan duh lo ruang a si. Jesuh Khrih kan duh lo. Cun mah duhdawtmi pasal thawn neihmi fa cu kan duhdawt zet si. Duhdawt lomi thawn neihmi cu a duhdawtnak kha a mal deuh a si ding maw? A mal deuh ding cu ka thei dah lo i maw? I cu ruangah Jesuh Khrih rat sal ding ngakhlap pawl lo, ngakhlap lo pawl hi mi mi hlawhhlang pawl kan si maw? Cule misual pawl kan si. Misual zianghman siar lo pawl kha maw? Cu ruangah hin atu Israel asile Pharisee pawl hi Bible ah an zuam lo maw? An zuam zet. Bible an sir zet nain Jesuh Khrih kha an thei lo, an let khan lo. Cu ruangah Bible thei paohpaoh le Pathian hnaṭuan paohpaoh hi khemi lo. I cule Thessalon kuat khat bung ah caang khat ihsin kan siar si le Thessalon kuat khat bung nga caang khat ihsin kan si le siar si le Thessalon pawl kha kai Lai holh ah te ziang ti nuam bung khat i caang khat ihsin in siar sak ni ko Thessalon kuat khat bung nga. Ana aw na aw phit. Oh. Eh, sorry si. Thessalon kuat khat dal nga caang khatnak. Bawipa rat lainak ni le caan hi ca in kan in kuat ṭhan a herh lo tiah ka u le ka nau hna kan ruah. Periola. Zeicahtiah zan ah mifir a rat bantuk khin Bawipa ni cu a ra lai i a ra lai ti kha nanmah hrimhrim nih nan hngalh ko. Mi nih zeizong vialte a dai dih ko i a him dih ko an ti lio te ah khin rawhnak nih cun an den hna lai, a luat kho lai lo, nu cungah a tlungmi nau nganfah bantuk khi a si lai. Okay, lungawi maw? Kha bawi Thessalon kohhran hi ziang si te le mission kohhran a si. A rei lo te Gentile pawl an si i an dir an dinnak hmanh hi a rei hrih lo. Asinain Paul in Jesuh Khrih ratnak ding le tikcu caan kong pawl hi a sim tikah an thei thluh. Cangan ca ca hmanh ngan ṭul nawn kuat ṭul nawn lo tiangin an thei. Sinain mitu i Farasi le Sadusi pawl cun an thei lo. Khakha si a mangbangza cu. Cu nannih cu sim ṭul lo nan thei a ti. I daihnak le peace and security, daihnak le hnangamnak maw ti i remnak ti i ti laifang ah na nu i ngan nau suak ding nganfah nat vekin kha te tik cu caan harsatnak cu a thleng ding a ti. I cu ruangah atu hi Thessalon kohhran vekin kha kan nih khal kha tikcu caan kan thei ṭul kha a si le atu si. Cu ruangah Thessalon kohhran pawl cu mission church an si. An dinnak a rei hrih lo, an zumnak a rei hrih lo, an fiang keukeu in an thei. Ziang ruah ti le cu thlarau ah an nung cu khi Pharisee pawl cu an thei lo. Cule khimi kha in siar sak hnih ring na ko la ma ko Thessalon kuat nih bung bung hnih caang khat i sin kha bung hnih caang khat i sin kha Thessalon kuat hnih bung hnih Bung hnih caang khat in. Thessalon kuat hnih dal hnih caang khat in. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak kong le hmunkhat i pumh kan si lainak kongah ka u le ka nau hna, fawi tuk in lungtuai in um hlah u law, Bawipa ni cu a phan cang a titu hna zong nih cun fawi tuk in in tuaitam hna hlah seh. Mah hihi mi pakhatkhat nih profet bia in ka chim a ti zong a si ko lai, phungchim in ka chim a timi zong a si ko lai. Asiloah anmah cakuat ah a um ti zongah kanmah zong an kan ti ko lai. Ahohmanh i hlenter hna hlah u, zeicahtiah cu ni cu donghnak ralthawhnak a phak hlan le hell kalnak ding a simi miṭhalo pa a chuah hlan cu a pha lai lo. Mi nih an biakmi Oh, pe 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 pe. Mi nih an biakmi paohpaoh le Pathian thil i an ruahmi paohpaoh kha a dong lai. Amah cu Pathian timi hna paohpaoh le biakmi hna paohpaoh hna cungah khan aa chia lai i Pathian biakinn chung hmanh ah khan a lut lai i Pathian ka si aa ti lai. Hi vialte hi nan hngal ti lo maw? Nan sin ka um lioah kan chimh dih ko cang ṭung hna. Okay, himi hi ziang si te le cu Paul in kha bi mi biakinn sungah khan mi mi siatsuahtu ding pa kha a ra ding a ti. Cumi pa kha zo si te le Antichrist a si. Antichrist a rat ding a ti. Cu ruangah cu a rat hlan ah khan Lai ṭong in cu ka khimi thei lo. Lai ṭong i ta kha paraphrase a si. Paraphrase timi cu si lio aung ba ta pian anmah a bata pian tu khan amah ta bo paoh dan i bata pian mi good news sin bata pian mi a si tikah tu ka sim duhmi kha a sawh ngah thei lo cu ba ziang a si te le cu Jesuh Khrih a ratnak ding kha ziang si te le keimah tla ka zoh ta ding i mu. Zohkhan in ziangti hmanh in kha a lo bumh aa thla seh. Cui nih a thlen hlan ah khan fehsualnak kha a cang hmaisa ding a ti. Cumi fehsualnak kha malte lai Mirang cun apostasy a ti. Apostasy timi kha ziang si te lai cu Mirang khan fehsualnak lawng in zumnak fehsualnak lawng in an rel i cumi ni a timi cu Bawipa ni a si. Bawipa ni cu ziang si te le Bawipa ni timi kha kan ruat ṭulmi cu ziang si te le cu nupi ṭhit ni ah khan zo ni hi zo hi thupi bik ti le monu le mopa si thupi bik. Monu le mopa hi thupi bik i anmah um lo sehla nupi ṭhit ni hi a zianghman san a tlai nawn lo. Ziang ti tluk in mi upa pawl rat khal a si le ziang ti tluk in music pawl a ṭha i rawl danghnak khal a ṭhat khal a si le monu mopa um lo cun sullam a nei nawn lo. Curuangah nupi ṭhit ni ah hin monu le mopa hi a thupi bik a si. Anmah lo anmah hi thupi bik kan ret. Curuangah Bawipa ni a thlen hlan ah a ti ruangah Bawipa ni hi ziang si pei timi kha kan ruat ṭul. Asile Bawipa ni hi ziang si ti le Bawipa timi cu Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih hi leilung tlun ah tu ah a thupi hrimhrim lo. Maw a thupit lo dan zia cu a thu kan rel khal le kan ngai duh lo. Atu khal hi Jesuh Khrih thupi bik sisehla Zoom ah hin a thawng a thawng thawng sawm in kan kan ngai ning. Asinain tu hi kan kan ngai lo. A theih lo ruang khal si ding i kan theih lo ruang khal si ding i thei khal le ngai kan duh lo maw? Cu kanmah Khrihfa rori biaknak dang tla cu rel ding um lo. Jesuh Khrih thu kan sim duh si le a ngai ngai duh lo. Ziang ruang si amah ni a si lo a si lo ruang ah si. Amah ni a si rih lo. Bawipa ni cu ziang te ka si ding te le mithiang lawr te ka khan zumtu hrangah cun zumtu dik tak piangthar dik tak hrangah cu Bawipa ni si ding. Cun le Bawipa ni timi cu ziang si te le kum sarih harsatnak ni khal hi Bawipa ni a si. Ziang ruang ti le biathlam dal ruk caang hlei ruk hlei sarih ah khan ziang ti tuufa note thinhengnak langhnak ni a si ti. Curuangah khai ni ah. Kum sariar san ah khan Jesuh Khrih hi leilung tlun ah um lo ding nain van ah an hmu ding. Van an hmu ding ruangah khai ni kha an ṭih tuk. Bawipa ni a si. Cule kum kum thongkhat uk ding i a ṭum tikah khal zo khal i hmu lo thei lo ding in kha ni vekin kha a, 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 a rung ṭum ding. Cu ruangah kum thongkhat uknak hi Bawipa ni a si. Maw Bawipa ni timi cu amah kha a thupi bik ding. Maw tu ah a thupi bik maw? Leilung tlun ah leilung tlun mi lakah Bawipa hi Jesuh Khrih a thupi lo law law. A thupi lo law law. Zo pawl hrang lawng ah thupi ti le amah zumhfel tu lawng hrang ai a thupi a si. Curuangah Bawipa ni timi hi a thleng ding a ti. Cumi hlan ah khan oh, yang si apostasy kha thleng hmasa ding a ti. Apostasy timi kha Kawl in kha phauh pian tin khuai chin an ti. Cumi kha Cu lawngin khi zumhnak lam tlu tlu bah lawngin an rel ṭheo i si lo. Khi hi leilung departure si, departure, apostasy bi departure si. Khi vanzam van vanzam kan zam dik tikah departure kan ti ṭheo si lo maw? Kha a zam ding kha. Cu ruang khami kha mithiang lawr tein tla kan lak thei si. Zumnak lam ihsin lam lampeng khal a si thei. Cule zumtu pawl van i kai khal kha departure si apostasy apostasia si ma. I cu ruangah khan khami kha Bawipa ni a thlen hlan ah departure kha thleng hmaisa ding a ti. Cu ruangah a panin lak a theih. Zumnak lam i tlusiat bah tla si thei. Cule a ti sik tung ka lo sim maw maw nan thei thei maw ka thei lo si mithiang lawr kha si le cu ruangah Bawipa ni thlen hlan ah kha mithiang lawr a thleng ding i cu tikah misiat suahtu pa cu amah le biakinn sungah khan a to ding i cutawk ah khan keimah cu nan Pathian ka si ding a ti. Cutawk ah ziang a lang ti le cu tu hi Jerusalem ah biakinn an nei lo si kho maw? Atu tiang an biakinn kha AD kum 70 ah khan a siat Rome pawl in kha anmah khan Pathian an zum lo ruangah Jesuh Khrih an that ruang khan an biakinn pi kha mei kang thlu i um nawn lo AD 70 sin tu ah hin an nei hrih lo. An nei hrih lo ruangah rai an thawi thei lo Israel pawl hi. Cu ruangah a rei hlan ah hin biakinn saksal ding hi theih cia a si. A rei hlan ah biakinn an sak ding. An sak tikah cumi biakinn sungah khan cule a saktertu ding pa hi amah cu biakinn sungah keimah cu nan Pathian ka si a ti tu pa si ding. I cumi pa khan biakinn ti sakter ding si. Atu hi biakinn sak ding hi Israel pawl in kha an timtuahnak hi a rei zo. 1995 hrawng ihsin kha Temple Institute pawl in kha an timtuah thlu zo i a bungrua pawl kha thilri pawl kha ti ṭhepṭhep in um zo maw ti a ri thlu zo si. Cu ziang ruah an sak hrih lo ti le cu a khuan an ngah hrih lo. Ziang ruah khuan an ngah lo ti le cu anmah ram si lo maw ti si lo. A hlan ah khan i Arab pawl Muslim pawl i biakinn um cu tawk ah khan bali kha cu ruangah cu tawk ah kha an sak thei lo. I atu himi hi a hi hrin an thei lo le cu mangbang za um lo. Hi thei men in ngah lo cu. Nupa an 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 rem awk lo an ṭhen awk tikah khal an buai dan kan thei ti lawng ah an komsal timi hi mangbang za si ding. Cu cu ti lo ahcun aw nupa cu komkel dan si kan ti men ding. Sinain an buai dan i kom an kom thei nawn lo ding ti tluk i an buaimi kha an rem aw sal sau kho ti sikah u mangbang za si. Cu ruangah i tu biakinn an sak sal ding khal hi a har dan cu an ram hmanh an um lo an tlung sal nain cu biakinn hmun kha Muslim pawl in an neih ruangah maw a leng hmanh a ra hmanh an ra thei lo sau ko a hlan ahcun. Cule nuam teten kha atu ahcun Donald Trump in a kan dung hmaisa khan first term ah khan a khemi tikah khan Palestine pawl kha an status kha a siatsak thlu i cule Muslim le ram pawl le Israel pawl kha remnak an tuah a tuahsak i Abraham Accord a tuah tikah khan atu hi temple ah hin saknak ding hi a nai tuk zo. Maw? Cu Muslim pawl in kha atu tla Iran ral an tuah tikah khan na hi Muslim ram pawl in kha Donald Trump kha do davo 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 an ti so kho. A leng ah cun kan nih cu zianghman kan seng lo an ti maw? Khakha ziang ruang si le Iran i kap ding kha an phang ruang ah si rocket i. Cu ruangah a sung ah cun davo davo te rori an sia an nor Donald Trump kha. Cule atu cule tu bai te ah khan kha kan nih cu kan seng lo si an ti. Asinain tu ah cun Iran pawl kha an an tha a der tuk zo an theih tikah cun an au thlang cu ven Muslim pawl kha an hrokhrawl dan cu kha ṭhuat lawlaw ding si an ti cu tuhin kha kha lak men lo sau ko. Cu ruangah news i kan theimi paohpaoh kha zum hlah a sungah thudangpi si, a sungah thudangpi so ko. Khami kha fake news kha an thlah ṭheu cu. So Donald Trump in tla si. Cu ruangah tu hi Muslim pawl khan American Donald Trump i thu paohpaoh kha an ngai thlang cu. I cu ruangah amah khan Abraham Accord a tuah tikah Is a hlan ah Israel le Muslim pawl hi an rem aw thei lo. An do ringring. Cun le ziangtluk in si a har ti le cu Saudi Arabia le Muslim ram tlu nih sin an vanzam hmanh i commercial vanzam hmanh i zuang thei lo so ko a hlan ahcun. Curuangah an harsa zet Israel pawl hi. Asinain tu ahcun a duh tawk in an pawl a zo Israel le Muslim pawl hi. Curuangah ziang si te le atu biakinn pi sak dingmi hi an kan kuat nawn lo ding. Israel i timi paohpaoh kha Donald Trump in kha a tawlrel thluh cu mu. I Donald Trump hi a menmen lo so kho. Kan theih lo ruangah so kho tu hi. I Donald Trump in ziang ruangah Israel cu tluk in a ṭan ti le cu pakhat khan ziang si te le evangelical Christian pawl in me an thlak cu. Cu ruangah tu tiang ah cun Christian pawl i duhdan vek cek ci rori in a tuah. Ma. I cu ruangah Israel kha a ṭan nasa. Israel pawl khan duh tuk. Kan dung kha kan rel zau ma no. An duh tuk. A si cu ruang khan biakinn inn sak sak law law aw ti khan 2017 i 18 ah khan temple coin kha an tuah. Kan dung kha ka lo hmuh zau hmang te. Temple coin kha. I cu ruangah atu hi biakinn an sak sal ding. Cu ruangah hi kan kan tamara pa hi zoh ringring ṭul so kho maw? Cu si i kan tamara pa zoh ringring ṭul. Biakinn saktu ding cu tluk in a fiang zo nain tu ah mi tampi khan a ṭhatnak lei lawng in an zoh cu. A ṭhat a ṭha tuk. Atu i tuahmi pawl hi kei tla ka ṭhohkhan tuk. Misual pawl kha misual pawl kha a phisin thluk America tla maw. Cun le tu i Iran tla hi a do i tu hi ṭihnungnak a ṭihnung tuk nawn lo cu maw. Cu cu ruangah himi hi tu Muslim ram pawl simi Saudi Arabia le a kiangkap i pawl khan cun ṭheh ko in kha a cozah thleng tiang kha in do sak aw an ti cu. Khami si. Cule Israel in khal kha Iran hi a cozah thleng tiang rori khan do kha duh. So let yang si a thil siat suah men duh lo. Ziangtile an tuah sal lala ding a phang cu nuclear bung kha. I cu ruangah khan cumi kha kan theih ṭul. I atu hi kan tamara pa hin Israel hi a ṭan nasa i Israel pawl an duh nasa i Christian pawl in kan kan duh nasa i thil sual hmuahhmuah khi a a siatsuah thlu i cule homosexual te ve tla duh lo i maw cu a ṭha tuk. Asinain cuti i um laifang ah khan a dai cule kan kan him a si ti laifang ah khan sudden destruction a ti rin lo pi khan siatsuahnak thleng ding a ti kha. Cucu ziang si te le cu biakinn sakhuan an pek ding i cucu zo in a pek ding kha nan ruahnak ah biakinn saknak hi zo in pek ding ah nan zum. 2018 ah khan Israel pawl in kha an dil zo cu maw? Khai lai ahcun Putin tla an dil cule Donald Trump tla. Asinain Putin hi cu ziang hman lo a cang thlang tu hi. I Tu Donald Trump i a tuah duh paohpaoh kha a tuah thei thlang cu. Cumi kha zo si Daniel in kha Daniel dal sarih ah khan a mu zo cu. Ki pahra a neimi ram sahrang kha mu si lo maw? Ki pahra ki pahra neimi cui sing ah khan ki pa ki fate kha a suak i ki fate suak i ki pathum a hlan i ta pawl kha a hram ihsin a phawt phawt hlo a ti. Curuang cu i ki fate hi zoh ziang a si timi kha kan ruat tu tlang. Ki fate kha ziang si ti le ki fate kha ki timi cu saram pawl i an hriamhrei si cu. A no te a si le cu a tawi a si le a no tinak a si. Ki fate timi cu a no tinak a si. Si i hi prophecy Bible zirtu tampi khan hi tluk i leilung tlun i tu laifang i neta bik i ram nasa bik le a cak bik hriamhrei lam le sipuai lam a cak bik ziaro si Bible in a sim lo si pei an ti rero. An theih lomi cu a sim ko nain an hmu lo si. Bible in a sim rero ko America ram hi. America ram hi hi tluk in a caknak hi Pathian nih tundinnak in si maw? I thaw atu ah hin tu kum ah hin thawng kum 250 lawng a kim a kim ding tu tu kum ah hin maw July ni ni li sun ah hin America ram hi kum 250 lawng a si lai ding. Asinain leilung tlun ah a cak bik cun ki fate si lo maw? Europe ram pawl cu kum a thawng tel si. India, Kawlram kum thawng a si, si lo maw? Kawlram tla cu a nawr a ṭha in kan ruat a si le thawng khat le 40 le kum li ah khan a ding si khawh pakan ah khan. Cu ruangah kum kum thawng khat si zo Kawlram i record tuahmi ah maw? Cun India tla cu cunakin a a rei. Cun hi Europe pawl tla kum thawng thawng in si zo Africa ram tla. Asinain America ram hi tu ah hin kum 250 lawng si. An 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 vai kum in kan tuat a si le cu kum 400 hrawng lawng si. 1600 hrawng in an vai thawk ruangah maw Mayflower ti a hmin thang zetmi kha 1620 lawng ah a si America. Cu hlan ah cun ram ram ṭhingpi si ziam an um lo. Cu hi cumi kha prophecy khemi pawl in kha saya pawl khan hmu thei lomi cu si le cu America ram hi tluk i a cakmi ziang ruan hmu lo ti a Bible in a sim rero ko nan hi himi America hi a ngang cu Europe so kho. Mirang po Mirang ram si lo maw? Mirang ram kan ti si lo maw Laimi tlan? Mirang ram hi himi hi Europe a si. Australia kha Europe a si. Maw kan theih dingmi kha. I cu ruangah himi hi ki fate a si. Ki fate a cak tuk, cule a tluang khawng tuk. Maw cule mit a nei te, mit timi cu a si ti le cu. Mit cu zohnak a si. Mit cu khi ziang hmuahhmuah a hmuhmi kha mit si. Cu atu America khan ziang hmuahhmuah hmu thluh cu tu hi. Ukraine pawl in ziang ruangah Russia hi cutluk in an siatsuah thei ti le America mit in kha an zoh cu. America kha satellite i si khan Russia pawl i umnak hmun pawl kha sim thluh tikah khan Russia pawl kha Ukraine pawl in drone in kha an kap te an buai thluh. Curuangah tu Russia khan le a rul ve i Iran pawl Iran pawl kha American pawl i umnak paohpaoh kha satellite ihsin a sim ve i Iran pawl in a do. Sinain America cu an theih khal si le an umnak an theih khal si le an an do thei lo. Oh. Ke rocket an kap sak cingcing i maw. I curuangah America mit a nei. Cule a tluang khawng zet. Curuangah ziang si te le America hi ki fate si. Cui ki fate i hruaitu kha tu hi kan tamara pa si lawlaw se. Atu hin kanmah san ah a kim cuah co nain kan thei thei lo. Atu ruah hnik la mang bangza tu hi tu fang rori a kim mi hi ziang si te le a lan ahcun kei tla ka mang a bang ve. Russia le Tuluk hi an cak tuk cu maw? Russia le Tuluk an cak tuk ruangah America hi a cangvai thei lo ding, cutluk a duh tu a feh thei lo ding kan ti. Cule tu Democrat pawl uk le a kan tha der sinsin cu maw zianghman si nawn lo. Yo, ziang si illegal immigrant pawl ta million pahra ling lo an lutter cu. Tu tu kan hotu pa a kai tikah cun kha pawl kha a dawi thlu cu a zaten cu dawi thei hrih cuang rih lo. Cu ruangah amah khal tu cu resistance a sung ah khan um cu. I cu cumi si America khan atu hi tu kan tamara pa a tuah duhmi kha pakhat nu pakhat a tuah thei sakho mang kam mang a bang za cu. Ziatin ziatin a tuah pei maw a Democrat pawl in an do zet nain a tuah duhmi ma maw a tuah a tuah thei thlu. Khi first time lai ah khan maw Abraham Accord a tuah ruangah Israel le Arab pawl khan rem thlu i Israel phuat duh tawk in Iran ram kha an do theinak si. Hamas pawl kha duh tawk i a ṭhuat theinak kha Muslim pawl in an an bawm nawn lo Hamas kha. Cun a si. Kha kha kan thei ṭul. Khami kha Donald Trump i tawlrelmi so khaw Israel pawl kha a bawm ruangah a si. Cun le atu ka mang a bang zetmi cu an an a tawlrel dan cia hi a thiam dan cu aw Venezuela tamara rori hi maw vate bu sung i vate lak vekin a lak thei cu zan khat thu te ah khan kha annih kha a kiltu nei lo si lo so kho khi Russia le Tuluk i sin kha yang kan ding radar pawl le maw cule rocket pawl pek thluh mi si. Asinain cu sung ihsin America khan zan khat thu te an lak theimi khan mang bangza a si. Kan nih cun kan kan thei men. Hi leilung tlawn i ram America thawn rem lomi ram pawl i uktu pawl cun an ṭih sa ko tu Donald Trump hi. Kan nih cun kan nih cu kan thei lo pante kanmah kan si lo tikah khan kan nih cu Laimi Laimi umnak lawng kan thei cu. Laimi umnak ah ling a hnin le kan thei thluh khui tawk khal a si le Laimi umnak ah mithi um khal le si kan thei. Sinain le Laimi um lonak hmun paohpaoh cu zianghmanh ah kan sir lo cu mi a thawng thawng a a zazan an an thi thluh khal le kan thei lo kan nih kan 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 world hi kan leilung hi a fate tuk Laimi hrang cun Laimi lawng kan huap thei cu. Asinain Pathian cu Laimi lawng zohtu Pathian si lo. Leilung tlunpi zohtu Pathian a si. Cu ruangah hin hi Venezuela ziang ruang lak ti le cu a thupi bik cu Venezuela hi leilung tlun ah zinan tam bik neitu ram a si. Atu leilung chungah hin a tam bik barrel 300 and 300 billion nakin tam a nei ti. A leilung tlun tam bik si. Cumi kha cumi kha yang si te le Cuba a bawm ringring ruangah khan le Russia le Tuluk in kha a bawm ringring ruangah khan cumi kha a laksak. Cu ṭhe hnu ah khan atu Iran hi zinan a lian zet ram a si. Kha khan Tuluk ram ah kha zinan a pek ringring ruangah tu a ṭaih la la thlang. Russia le Tuluk in zianghman an bawm thei lo. Ruah nih ko la khuaruahhar si. A duh duh an tuah tuah thei. Cu ruangah hi mi hi kan ti ko caan cu tin si um. Cu ruangah nan ruah lo bang kha ka ka lo sim ding maw? Nan ruah lo nak dak kha. A Bible i le leilung tlun i thil um dan vekin kha. Cu ruangah ziang si te le atu hi Oh, yeah, Wa van lut sual le si sorry sorry. Oh, okay. Eh, cu ruangah hin ziang si te le tu hi tu hi ziang si te le kan ti khi caan hi countdown si zo maw? I asinain kan theih lo tikah kan kan hna ngam ziangman kan kan ke ka ziang si kan ṭih lo. Cule ruah hna tla kan thiam lo, mang kan man re lo lai. Mang sia mantu le mang ṭha mantu kan um. Cu lawng si a dang. Mang ṭha le mang sia man lawng kan si. Cu ruangah atu hi ṭhanghar caan a cu zo i atu biakinn hi a rei hlan ah an sak ding. Cu ruangah tu hi at any time ziang tik lai khal ah hin mithiang lawr hi a cang theimi si. Mithiang lawr hi cang theimi si. I ziate le tu hi kan kan tamara pa hi a duh duh a tuah thei i Democrat pawl he mual buai lo tin an do khal le an neh thei an neh thei lo. Cule tu Europe tawn khal i an rem lo. Atu tla hi an bawm duh lo cu nan in bawm duh lo nan thei ding a ti cu tu hi nan mah hrang si tu Iran i Hormuz zilet cia kha khami kha an kham cu an kham tikah American kan poi lo a ti. An zinan kan kan nih kan nih cu kanmah exporter ram kan si zinan kuat ram kan si kan ziang hman kan poi lo nanmah Europe sau kha nan buai a ti. Sinan in bawm duh lo nanmah si nan nanmah lo nan rim ding a ti. Europe in kha bawm duh lo. Asinain a poi lo. Atu ani a tuah duhmi kha a tuah thotho ding. I cu ruangah atu hi Israel pawl in le an duh tuk cu. Maw an duh tuk kan nung kha ka lo sim zau hmang no. Golan Height la hi Trump Height an ti kha. Cule station tla an tuah i Trump station an ti cu railway station kha maw. Cu ruangah an uar tuk i Cu an uar tuk tikah khan biakinn an in saksak aw an ti ding i biakinn an saksak te ta biakinn sak khuan an pek sele cu kan thei thlang ding. Chin khami cu kan kei cu keimah ruah dan cu biakinn sak khuan an pek hi ka hmu ding ah ka zum lo. Cumi hlan ah mithiang law ding in ka zum. Cu ruangah hin mitu i ta kha kan si pe maw? Himi miṭhalo pa a suak hlan ah biakinn ah khan siatsuahtu pa ti Matthai bung hlei 24 caang 15 i si cun prophet Daniel i ca siartu pawl thei u a ti maw? A thiang lo, a thianghlim hmun ah khan a thiang lo borhhlawhmi siatsuah theitu kha a um thlang ti nan thei si le cu tlan thlu u a ti. Inn tlun i um pawl tla inn tangah thil lak dingin ṭum hlah u a ti. Hramlak i um pawl khal hin inn tlung hlah u thil lak ding a ti. Nan umnak cio i sin tlan u, tlang par ah tlan u a ti maw? Ziang ruah ti le leilung tlun i sin tuini tiang um dah lomi, ziang ti lai khal um dah nawn lo dingmi kum harsannak a thleng ding a ti. Cumi caan hi ziang tik caan si ti le tu kan rel rero mi kum sarih harsatnak i an kum sarih harsatnak i ṭhen hi a ṭhen a si maw? E cu a a laifang i a a thleng a si. A laifang ah khan cu leilung tlun uktu ding pa Antichrist khan keimah cu nan Pathian ka si tiin a ti ding i cumi tikah kum an kum a neta kum thum le hrek sung kha an harsa tuk ding duh tawk in a hrem ding leilung tlun mi pawl kha. Cumi ruangah Israel pawl kha nan umnak ihsin cumi nan thei ve le tlan u a ti. Cu si le cu khuitawk an tlan thei ding ziah ruangah si ramcar ah an tlanter ti le cu atu ah tuzing ah thu ka ka theihmi kha ziang si ti le ramcar ah cun communication kha um lo cu. Si lo maw? Khi signal tla um lo ding. Cu ruangah khan an hawl thei lo ding pakhat. Cucu le minung hmuh dan a si. Maw khuapi sungah tlan u a ti lo. Khuapi sungah cun signal um ding cu maw? E cu ruangah khan cule pakhat cule Pathian in kha a humhim ding. Israel pawl kha cumi a tlan pawl kha a tlan lo pawl cu an an that thluh ding. Cule ziang ruah si ti le cu i biak u a ti thlang tikah biakinn an saksal ding i biakinn saksal si biakinn an saksal ding i biakinn saksal tikah khan ziang si ti le cu keimah khan nan Pathian ka si i biak thlang u a ti thlang tikah an biak duh lo ding a biak duh lo pawl cu an that ding. Cule cu i si khan tacik an khen thlang ding. Maw 166 kha tacik an khen thlang ding. Cumi khen duh lo ruangah tlan thlu ding si. Asile ziang tin tuisan ah an tlan thei pei maw, an relh thei pei maw ti tikah relh thei ding. Pathian in lettui rehearsal tuah thlu zo. Israel pawl kha Egypt ram i sin an tlung tikah an Pharaoh ralkap pawl in an dawi i mero mero men in sau khaw a humhim. Laitlang um pawl cu mero hi kan thei tuk cu. Mero lak i um kan si kan nih cu. Mero in mero in in kham thei lo cu si lo maw? U tla hi an ring zet ding cu. Maw i minung million pathum lai ramsa rannung pawl thaw cun Khi an thawm rere ning. Asinain zia ruang a si Egypt pawl in an dawi nawn lo ti le cu me ro in a kham a ti. Cu Pathian nih me ro vek men a hmang thei so ko maw? Egypt ram ah cun khuathim, Israel ram ah cun khuatleu ah tuah cu. Cule a ngaingai cu cu ka feh feh pah tlang sehla cu an an tong mai ding an nai te si ko cu. Pathian in cutin kha a kham a si. Cule ziatin rawl an ei ding tin kan ruat lala ding cu Israel pawl kha kum sarih a ne ta kum thum le kum thum le hrek sungah khan Pathian in rehearsal tuah thlu zau mana sangin kha kum 40 sung a cawm thei tun Pathian in a cawm ding. Cu ruangah Israel pawl kha a humhim ding. Sinain zate maw si si lo ding a zumtu pawl lawng si. Israel pawl hi Zechariah simmi ahcun hmun thum ṭhen i hmun hnih an thi thlu ding kum serarsanak ah khan. Hmun thum ṭhen hmun hnih khan thi thlu ding kum serarsanak ah. Cule hmun khat lawng an tang ding. Cu pawl cun Jesuh Khrih rat kha an an rak thlir ding. I asile tu i Khrihfa pawl kha khui a si ding. Tu ah piangthar lo a lem men i piangthar pawl kha a thitu ah an tel thluh ding. Cu lo a si le kum sarih harsatnak an lut thei khal se le kum sarih an thi thotho ding. Cu ihsin kum sarih ah cumi piangthar fel pawl cu tu i mithiang lawr ah kai thlu ding se van ah khan. Cumi ah kan tel a ṭul tu hi. Tu mithiang lawr ah khan tel kan ṭul a si. I cumi kha kanmah tu nih ka kai duh ti mah ngah lo pi. Malaysian te ka feh duh ve si ti men ngah maw? Ngah lo. Cun ka nupi ka pasal a feh si kei tla ka feh ṭul tin ngah thei lo cu UN i sin khuat pekmi lawng ngah cu. Silama UN i sin khuat pekmi pawl kha tacik khen lo cu to ka cala khal tacik khen lo ke ruang ah khal tacik khen lo cu ca a si cu a sung ah khan ca a si zung ah si um. Malaysia sin America fe ding pawl kha an taksa par ah zoh sehla ziang hman lamdang nak um maw? Um lo. Khui tawk ah si um ti le a zung ah si. A zung cazin sung ah si. Cule ka feh duh ti men ngah lo. Mirang ṭong ka thiam ti men ngah lo. A thiam lo pawl khal kha an feh sawn cu. Zung lam ihsin anih feh ding ti pawl kha. Cu ruangah cumi zung ihsin ramdang ramthumnak feh ding ti pawl lawng an feh vekin atu khal hi thlarau thianghlim i tacik khenmi ngah pawl lawng kha mithiang lawr ah tel ding a si. Cu, cu, cu ruangah hin tu hi mithiang lawr ah tel ding cun ziang ṭul ti le voi hnih hrin, hrinsalnak a ṭul hrimhrim a si. Cumi hrinsalnak kha kannih khan a phunphun in kan sim la lai. Kuak zuk le zu ding, zit ding le khe nuncan ziaza ṭhalo pawl khami pawl sup men kha hrin ṭhan ah kan ruat la la cu. Cu ve men si lo. Tlun lam ihsin Thlarau Thianghlim i hrinnak a si, Pathian in a ṭuan a si. Kan hrin cu nau hring tikah si nau hring tikah kan nau in a thei lo. Asinain a nu na hring. Cu vekin Pathian cumi cu kan chim rih lo pe maw? Cu ruangah tu ah hin a thupi bik cu hrin hrin ṭhannak kha kan nei hrimhrim a ṭul. Cumi kan nei lo pang a si le cu kan cem a si. Kan tang ding. Nicodemus kha ziang si ti le Pathian zuam zettu Pharisee si. Asinain Bible a thei zet dan na hrin ṭha la ṭul a ti kha. Cu ruangah Bible tlawng ka kai, Pathian hna ka ṭuan a si, Pathian lam ka zuam zet si ti men in ngah lo. Hrin ṭhannak a ṭul. Cumi hrin ṭhannak kha tu ahcun kan sim man lo i maw? I cu ruang khan hrin ṭhannak kan ṭul hrimhrim si kha sim, sim duhmi na nei ma? Siseh, kan i lawm tuk. A vei ahcun a van i pehtlai ngai rua ti khan ka van ruah caah khan hika hin kan siapa John F. Thawng nih khan nai kha biahalnak te van pehzulh ka duhmi um ko tiah a ti le mah kha te kha Antichrist kong he pehtlai in kha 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 amah te kha caan van pe ta tuah usih law vai ahcun tawi deuh tawi deuh tete tu khan kan i hal kan i let te na la zei ca ti si cun bihal ding kha tlawmpal ka van nei pah le siseh kai lawm. Siseh kai lawm. Ci ve na bialehnak zong kha yes or no zong na ka leh khawh ko. E a biapi ngaimi atu na chimmi khan aa pehtlaimi ka si caah kan hun kan halmi zong khan Matthai chungah siseh cahlun chungah siseh chingchiahnak paohpaoh hi second coming caah a si. I second coming kan timi cu atu na chim bantuk in second coming hlan ah kum sarih harnak um lai i kum sarih harnak hlan na rapture um lai i Cucaah cun Jesuh Khrih a rat ṭhan lai nak voihnih ratnak kan timi hi chingchiahnak paohpaoh hi second coming ca deuh a si. Second coming cun Olive tlang kum thong ram ah va lut ding kha si cang. Sinain rapture hi pakhat hmanh warning um lo caah nihin ni ah kan ton cuahmah mi ral hi Kok le makok cu a si hnga maw? Zeitindah na zumh ning pakhatnak. Cun temple hi atu na van chim ah khan saknak an thim hlan ah hin rapture um kho men tiah khan na, na van chim ka theih caah khan hi kei zong nih ka zumhmi a si ve caah temple hi cu kum mithiang lak hlan ahcun an sa lai lo ti kei zong ka zumhnak cu a si ve. Mah caah cun zapi nih kan fian chinchin dingmi ah temple hi before rapture ma si le after rapture dah si lai tiah na zumhnak kha Bible cacang he la awk na thei hnga maw? Cun atu ah kan chim bantukin Matthai 24 a siseh, Daniel atu nai ah Monica nu nih a relmi a siseh, cun Matthai 24 hlei zong seh, Daniel pakua chung zong a siseh, kan hmuhmi paohpaoh kha Armageddon ral cu a sa kho taktak lai maw ti kha aa pehtlaimi van hal ta ka duh i cun atu na chim lengmang mi antichrist kan ti lengmang mi cu Ṭhiotu fihnung tiah a ti ṭhel, Matthai nih a ti ṭhel si. Cun atu nai ah Antichrist ti zong kan van ti ko lai, zaruk chawm ruk paruk ti zong kan ti ko lai. Khakha ai khat dihmi an si caah khan hi pa hi mi tampi nih an zumhnak cun Dan miphun chung na si lai ti an zumh. Zeiruang ti cun minung ting kha thong sawm li le thong li a thim hna zong kha Dan an tel ti lo. Cun Biathlam chung kan zoh tikah Dan miphun hi an tlau cang caah Dan miphun chung a chuak men lai ti kha an zumhnak a si. Cucu nang na zumh ning he cun a van i clash ngai rua tiah ka ruah. I zeitindah Israel miphun chung si loin Jentail mi chungin Antichrist hi a chuah khawh ning si si hnga timi kha he pehter van, van peh lawlaw ko seh law. Cun zaruk 66 khi kan zoh tikah Anti-God, Antichrist, Anti-Holy Spirit tiah pathum in a ṭhen tikah hin Matthai 24 24 chungah kan hmuh i Biathlam 13 chung zong fiang tein kan hmuhmi si caah khan cucu miṭhalo pa Antichrist kan ti komi cu Khrih dotu lawnglawng a si. Anti-God Pathian a dotu, Khrih a dotu, Thiang Thlarau a dotu te sik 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 hin kan ṭhen tikah hin hi pa hi atu ah hin Matthai 24 24 chungah siseh atu nai ah Monica nu nih a relmi Thessalon chungah seh cu miṭhalo pa cu a chuah tikah khan khuaruahhar phun zakip a tuah lai i mi kha tampi a hlen hna lai i hmelchunhnak tampi a chuah lai timi hi nihin ni kan chan ah hin hmelchunhnak tampi a chuak cang khuaruahhar thil tampi a chuakmi si caah hin zeitindah na hmuh ning Bible nih a kan cawnpiak ning ti kha ka van hal le a van cawh ngai na tein na van theihthiam ko lai tiah ka ruah i kai lawm mah vial cu si ko seh law. Eh. A tha a sau tuk sual lai. Si pali in su te ama pakhat nu pakhat nu kha in sim sa ro la ke ama sabi kha pakhat nu te pakhat nu ka lau sim phi pe chu ma sabi kha Ma ti si si se ko. Atu i Ezekiel per kan rel cuahmah mi atu kan ton cuahmah mi ral kong he hin pehtlai mi Armageddon a si lai tiah na zum maw? Ah, Armageddon Kok le makok, sorry, Armageddon si lo, kok le makok a si lai tiah na zum maw? Ah, si himi hi kei tla ka mang a bang cu alan ahcun Gog le Magog ral hi Ezekiel 38 le pakua i simmi a si. Israel ram hi khuin a do ding te le Gog timi cu a siangpahrang pa si. Magog hi cu a ram a si. Cumi kha Russia tiin ka ka hrilhfiahnak kan tuah maw. Cule Gomer hi cu Turkey a si i Persia hi cu Iran a si i Kush kha Africa ram i Sudan a si i Libya cu Libya a si Africa ram ah. Cumi pawl in an do ding tiin kan rel i atu cule kan dunglam tiang ahcun khami kha a awmang zet cu ziangtin si ti le Iran in le Israel a do duh tuk. Cule Turkey in le Erdogan an atu i an tamara pa kai tikah khan thong hnih le kum ngai si khan Israel dodaltu a si zau tu hi a second nak a si. Israel huatu bik hi Iran a si, an a pahnihnak khan Erdo, Turkey a si. Cule Russia le anih cu American lam anih kha hitin si Russia umdan ha kha Israel pawl thawn le an rem cu mu. Cule a do le do ringring fawn. Ral vei li an do zo tikah khan Arab lam ah a tel ringring cu Russia hi. Cu cu ruang khan cu cule Libya le Sudan le Muslim ram a si tikah khan Israel do ding in a dawh zet si. Asinain tu ah hin ziang cang ti le Iran ram hi tiin an do tikah khan Israel dotu ding a si nawn pe maw regime uktu a thleng a si le curuangah tu ha in uktu thleng loin kha Donald Trump kha a tan ta ding i cui uktu hi Iran ralkap pawl IRGC timi kha hi pawl hi mula maw an an batai kaung pawl i ralkap a si i annih kha ralkap pahnih um cu regular le tu i ana sin pawl i neimi kha RIC RI IRCGA timi kha cumi pawl kha si tu i a hrang tu bik cu cumi pawl hi Donald Trump in kha tu hi a zate in neh thlu loin a tang pang si le an thau sal la la ding zum a um. Cu si i cu ya cun a si tu kan zoh reh lo lai fang si. Cule Russia le tu hi a weak zet cu amah ram hmanh nih a buai cu. I cu ruang ziang bang pek ti ziang thla lo pek ti hi kan ruat lai fang a si. Cu ruangah tu kok makok ral hi cumi thoknak ding i tu mei muah rero lai fang si ding tin zum a um. Asinain tu ka mang a bangmi cu hi Iran ram hi lu thu in democracy a cang pang si le cu a do duh nawn lo ding cu Israel ram ah rual ah a cang ding. I cu ruangah tu hi cumi kan zoh lai rero fang a si. I cu don hi America hin a lak lo in kha a tan pang i cumi pawl kha an tho sal a si le cu a cang thei. Cu an neh tiangin a do a si le cu lu thun uk lo a si le cu lu thun a uk a si le cu Israel a do duh nawn lo ding. Tu a rammi pawl cu Israel kha an duh cu. Cu cu ruangah himi hi tu i kan zoh lai fang a si a fiang ten kan kan thei thei lo. Sinain Bible cu kan road map a si i himi hi cutin cun ah khan atu hi i Iran hi a laklaw in a tang ding maw a laklaw khan tu i ralkap pawl kha an tho sal ding tiin zum a um. Cucu kan zumnak lawng si cu kan zoh rih pei cu maw. Kha kha pakhat kha na na fiang thlang te. Tu i ta kha a zaten kan fiang thei lo hri in sinain tu kan zoh rero lai fang si. Kok ma kok ral suahnak ding i a mei muah tu a si thei tu hi. Cule pahnihnak kha Cule kha kok le makok ral cu tu ai thok ti hei ruat ko si law. Cu kok le makok ral hi a dih hnu ah maw temple sak a si lai. Cu temple sak hlan ah cun cu temple saknak ding caah cun hlan ah cun rapture hi a si lai tiah na na a timing te kha zohhmanh in theih thei si lo. Zumnak ah cun tu i kok makok ral a chuak ding i a ral kha tu a thok si bang seh la maw a fiang te cu kan thei thei lo. Cumi ah khan a fiang mi zum zumnak ah cun ziang si te le hi kum sarih harsatnak hlan ah khan temple sak hlan ah khan rapture ding hi zum a um si. Ziang te le rap rapture hnu cu Jesuh rapture hlan ah khin le biakinn saknak khuan an pek kan hmu a si le cu kan tuat thei cu kum thum le hrek ah khan amah kha a pektu pa kha biakinn sungah a to thlang ding ti kha kan thei thei ding ruangah khan cumi hlan ah khan rapture ṭul tiin ka ruat ma. Siseh, fiang ko pahnih cun a pathumnak khai te ko si law khakha antichrist kan timi miṭhalo pa ṭiutu fihnung tiah a ti lengmang mi Matthai zong nih siseh Daniel zong nih siseh Biathlam zong siseh Thessalon chung zong ah kan timi pa kha a tlangpi cun antichrist tiah kan ti zaruk 66 tiah kan ti asinain zaruk 66 ti si loin 666 ti si caah anti-God antichrist anti Holy Spirit tiah a kal tikah khan Hi pa hi dan chungin Israel mi chungin dan chungin a chuak lai ti kha mi tampi nih an zumhnak an chim. Zeiruang kan ti cun Dan miphun hi biathlam chung an i tel ti lo caah khan Dan miphun chungin a chuak lai ti an zumh caah hin Antichrist hi anmah Israel mi chung si loin zeitindah Jentail mi chungin a chuah khawhnak ding a si hnga timi kha a si hnga timi na zumhnak le cu he aa pehtlai in cu Antichrist kan timi cu atu Siamah Deikun a rel cangmi Thessalon kuat chungah siseh Matthai 24 chungah siseh tupa cu a chuah tik a chuak lai tikah cun mi vialte kha a hlen dih hna lai i khuaruahhar phun zakip kha a tuah lai i hmelchunhnak phunphun a tuah lai tiah Matthai 24 24 chung zong a chim. Cun atu Thessalon chung zong a chim tikah khan nihin ni kan chan ah hin khuaruahhar phun zakip a chuak cangmi le hi hmelchunhnak pawl hi teh hihi cu pa i miṭhalo pa cu i a hmelchunhnak le a tuahmi thil cu si hnga maw ti kha aa pehtlai ko rua tiah ka ruah e. Oh, okay. Hi dan sung i si suak tengteng ding ti theih lo maw pakhat. Hmaisa bik ah maw dan sung i sin suak ding ti hi a um lo. I pakhat. Cule pahnihnak ah atu hi i tu i tu hi tu kan tamara pa hi a si a si ding cu kei cu ka zum i sinain 100% cu kan sure thei lo. I percentage cu a tam zet. I ziang te le tu i a performance a tuahmi pawl kan zoh tikah khan a si i himi hi ziang cang thei te le cu Israel pawl hi ramkip ah an darh si lo maw? Khi second si Assyria pawl hi an do tikah khan miphun phun hra pawl an darh thlu cu. Kha pawl hi khui tawk an thleng. Kha hrekkhat pawl cun ziang tin si an zum ti le cu tu Europe ram ah Africa ram ah Asia ram ah an darh ruangah tu i Europe sungah hin Israel pawl kha an tel ding, an tel tengteng. Hrekkhat pawl cu ziangtin a si te le an miphun kha an tlaihsan ringring thei. Hrekkhat pawl cu an tlaihsan thei lo. A tlaihsan lo khal a si le Pathian cu a thei ko cu mu. I cu ruangah khan atu kan first term lai ah khan Donald Trump kha an trace tikah khan ani hi Israel miphun a si thei so kho ti khal an rel. Cucu ka dogmatic ti a si tengteng ding ka ti ka thau khan lem lo. Sinain le a si lo khal ding ka ti thei lo. Annih kha Germany ram ni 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 nitlaknak thlanglam i ne pakhat ah khan a suakmi si a pupa pawl cu. Cu i si kha America a pemmi an si, an pupa i si khan maw. Cu ruangah tu i kan tamara pa hi Germany mi a si cu. Hi a lang te ahcun asinain an pupa lala cu khi Israel ram in tla si lo ding kan ti thei lo lala maw. Cu ruangah hin zo miphun si ding timi hi cu kan thei lo, ka thei lo maw. Asinain le Antichrist hi cu kum sarih harsa uktu ding pa a si. Cule zaruk le 66 timi cu mitu na timi kha Trinity si loin kha kei ka nambat a si cu. Nambat tu i kan hmang rero zomi tu hi nambat caan san a si. Ziang ziang khal nambat a si. Atu America ram ahcun nambat in lawnglawng hi hna kan ṭuan thlang. Kan hminnak hmanh in nambat hi a thupi sawn zo maw. Ziang si te le Social Security nambat in pek. In pekmi kha Social Security kha Kawlram ahcun hmat pungṭin a si maw. Hmat pungṭin in pekmi kha zohhmanh nei lo kan um lo America hin. Cumi nei lo pawl cu zianghman an tuah thei lo. A lang i um pawl kha an zianghman tuah thei lo. Social Security khan in kai thlu cu. Cumi kha group li in a nga nih a zate 16 a si. Nambat cu 16 a si. Pali pali in si. Cu ruangah quadruple four maw. Li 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 lung kan ti thei. Li li lung maw. Cule atu cumi kha cumi kan cumi khan minung hi kan hawl thei thlu cu. Zung lam in tla cumi si in sut sawn kan hmin hnakin kha. Hmin hnakin kha nambat san si. Cule atu i amri so ka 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 credit card thon ka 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 sual si. Social Security nambat hi cu America tu hi group thum in in pek i maw. Hmaisa bik ah khan nambat pathum a si. A lai ah khan nambat pahnih a si. A lai a neta bik khan nambat pali a si. 3 2 4 si. 3 2 4. Cumi khan a zaten kha kan in kai thlu. Pakhat. Cule credit card hi cu pali si, group li si, 444 si, quadruple four maw, group li si. Cumi credit card kan ziang maw kan lei thei thlu i maw. I cumi pahnih kha a kom tik a kom ding. Cumi kha microchip an thun ding i cumi kha cumi lawng in kha zate khan tu driver license kan nei cu. Cule driver license kan nei cu tu kan kan nih Indianapolis i driver license tla cu 424 si mang e. 424 group thum a si i hmaisa bik khan pali ne a lai ah pahnih cun neta bik khan pali si mang e. A fiang cu ka ka mang lo i cu kan driver license siseh. Cule credit card siseh, hmatpungṭin siseh, cule kan khimi kha hi health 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 lam record pawl a zaten kha cumi sungah chip sungah an thun thlu a si le cu a sinpi tuk cu ziang ruah ti le atu ahcun driver license ka hloter ti ve kum cule kan nambat kan hmang kan mang lo maw kan hilh cule aw ziang si aw Phaisa si le fir theih cu, cu lo le phaisa cu dollar cu a kang thei cu, cu lo fir theih cu. Sinan himi chip sung a ret thlu a si le cu zohhmanh in an fir thei nawn lo ding, khuitaw kha khal hman theih si ding. Cule tu car accident kan tong tikah khal hin kanmah lawng kan si le zohhmanh in thei lo palik pawl in tla. Cu tikah kan kut kha scan an tuah ding i cui sin khan kan a zaten kan history kha a lang thlu ding a sinpi tuk. Cule tu cu emergency khan thithun ṭul a si khal le cu ziang ziang group a si thisen de a um a si A ma si AB ma si ti thei thei lo cu. Cu tikah cun khitawk khan record um thlu ding. Hi ziang diabetic a si maw, cu lo le cancer nei si maw, ziang kha record kam thlu ding. Cu ruangah tu i an khen dingmi 166 hi a zate si thlu ding. I tiah zum a um maw? Cu tikah khan mi hmuahhmuah an duh ding cumi kha. Ziahman wallet a hlo ding, wallet paisa bawm kha hlo ding cu. Cu tikah khan a sinpi tuk ding, ram khui tawk kan thleng khal a si le phaisa man theih tlang ding. Cule atu cryptocurrency khal kha nan thei ko ding ka zum. Cryptocurrency kha tu hi hi kan tamara pa a kai sin kha a ṭhang ciammam cu. Kei tla ka lei lo i ka thei nawn nain malte cu ka lei lo i poi lo ka ti. Atu khi ka theih pek ahcun one unit hi $1 a si. Atu cu one unit hi ka ting lai si. Dollar hin. Cumi lei ngahtu pawl cu kan dunglam kum nga ziang kum ziang kum hrawng si ta maw cu pawl cu tu hi million an cang thlu zo cu. Dollar 100 man lei pawl cu million ah a cang thlu zo cu. Cu ruangah hi mi hi atu hi cryptocurrency hi an hmang thlu ding leilung tlun in kha. I cu tikah khan dollar hlo ding leilung tlun hmun kip i paisa pawl a hlo thlu ding cu. I cu ruang a sinpi tuk ding, a sinpi tuk. Cu ruangah an mino pawl cun khen thlu ding. Pathian thu thei pawl cun khen duh lo ding. Cu cu mi mal tein si ding. Khen duh lo cu. Ya Pathian thu thei pawl khan maw. Cu ruangah cumi khen lo pawl cu hnaṭuan thei lo khimi thei lo ding si. Atu i na na simmi kha thawng kha cun malte anti ya si trip Trinity na timi kha te kha cu ka thei dah lo mi si kei kei ka theimi cu cutin si ka thei. The triple Si le six a timi cuti kha. si le Antichrist le number hi a dangdang man si lai. Antichrist cu a uktu pa si. Number hi cu amah cacik khen dingmi kha si. Mi hmuahhmuah tacik khen dingmi hmatpungṭin a si. Okay, siseh, vai a sau deuh sual lai te. Si ahcun 166 kha Antichrist i a hmat a ta si lo tinak khan si cang si te. A si lo, amah amah i tuahter dingmi amah a si lo. Amah kha 166 a si lo. Amah cumi kha zia si ziatin nan thei cu ka thei lo i amah kha 166 si loin kha amah in kha 166 kha khenter ding sawn a si. Siseh, si mah vial kha van siseh law, caan um Eh. rau deuh lai ca khan. Siseh, siseh, kan i lawm. Atu hin nazi 2 chung bak bia kan ruah le kan ṭhutter cang le a ba tuk cang la sau kan ṭhu ti la lo min 10 hlei nga lei lo cu vai ah cun tawi deuh tete tun van kan cawnpiaknak saupi kan van ngai hnu ah biahalnak tete zong van kan leh thluahmah le kan i lawm taktak si. Atu kha thianghlor kong he pehtlai khan ti ka pa vai ah cun cawnpiaknak a ummi pahnih te kha mah kha te kha hika hin kanmah lei zong kha kan van buai ngai caah khan mah kha te kha nangmah nih na hmuh ning tein van kan hrilhfiah ve law ti kha kan duh ngai le atu ah Bible ca kan van relmi Thessalon kuat khat dal 4 cang 16 le cang hlei cang cang 13 in a tanglei ah khan zeitin hla kan hmuh ti si cun cang 16 kha van rel ning law au thawng vancungmi bawi bik au thawng Pathian muko au thawng cu a hung thang lai i Bawipa hrimhrim cu vancung khin a rung ṭum lai. Khrih zum buin a rak thimi kha nunnak ah thawhter an si hmasa lai i Cu caan i a nung rihmi kannih pawl cu khuadawm lakah khin Bawipa cu van i hun ton awkah pumh kan si dih lai. Cun Bawipa sinah cun zungzal in kan um lai. Mah kha ti kha si le chim duhmi cawi kan si la ti thianghlor. Mah mithiang Jesuh Khrih a zum i kha lio caan i a nungmi pawl cu van ah cawi kan si la ti kha si. Le cawnpiaknak pakhat ah Pathian mi hman ngaingai kan pa pakhat nih cawnpiaknak pakhat a pekmi hna Mathai dal 20 le dal 4 cang 30 le cang 6 khan mi pahnih kha lo an riak lai i pakhat kha lak a si la le pakhat kha tan a si la ti si. Pakhat kha kalpi a si la, pakhat kha tan sum a sumi pakhat kha kalpi a si la, pakhat kha tan a si la ti a ti le mah kha zawn kha mi hihi pahnih ah hin pakhat kha tan na timi kha nganh ta mi tu kha an him la le lak mi tu kha mah kha kha hell ram ah kalpi ding an si lai ti si. Cawi mi tu kha na van theithiam dek maw? Le Si ka mah kha thei kha ko. mah hihi Bible pahnih hi zeidah ai dannak a si, zeidah a chim duhnak le a kan cawnpiaknak a si? Pakhat ah le cawimi timi kha le vancung ah Jesuh Khrih ton awkah cawimi an si hoi. Sina belte Mathai 24 nih cawnpiakmi ah hin le pakhat hi tantakmi hi le zei kan ti la, vanram kai dingmi phun kha si hoi cang, lakmi kha hell kalpi ding phun kha si hoi cang le mah kha kha zei thla mi hi zawn pahnih nih hin a chim duhnak si timi te kha a tawi fiang ten hong kan let ko la. Okay, okay. Himi hi si tu Bible tlawng pakhat i zirhmi si mu. Tu i a hlan i kan theimi cu lakmi kha van ah kai ding si. Cule mithiang lawr le voihnih rannak hi a nai u tuk. Kum kum a cek cu kan thei lo na kum sarih lawng a dang ding a bang maw? Cu ruangah hin a nai tuk tikah khan ziang si te le cu si himi hi kei ca ka ngan ruang ka thei. Tu thil pakhat rel ding tikah khan a zaten fiang thlu ta lo in kha a dang kha fe sim a theih lo cu. I cu ruang khan himi hi cu a mal te lai. Cu ruang khan repeat sal theu cu thuthimnak ah pakhat ka lo sim ding. Genesis pakhat ah khan bungkhatnak ah khan Pathian nih amah amah hmuihmel bangin minung a tuah ti si lo maw? Dal caang 28 ah khan. Asinain dal nihnak ah khan ziang suah sal te cu Pathian in mipa cu amah lawng um ṭha lo cu ruangah nunau kha a hnak sun ka ruah ding a ti si lo maw? Kha kha a sersiam ti hnu ah khan a ti sikin a sim salmi a si. Khami ve kha tam tuk um. Tuṭan tu Monica nu si tin kan mi introduce kan tuah. Cu the nu ah khan khi ani cu Monica pai nupi si tin maw? Tu Denmark um si ti pawl kha nidang ah khan sim sal ve si. Voi khat ten a za ten sim thlu thei lo cu thil hi theu in maw? Cu khi a hlok tuk cu. Cu ruang ah khan himi kan ṭhen lo ruang si. Kum mi thiang lawr hi cu mi fir ve ke rat dik mi si. Cule veihnih rannak cu ni pi ve ke ni a suak tikah thup lo cu. Jesuh Khrih ziang a ti te le Biathlam dal 22 le caang 16 ah khan ziang ti le keimah cu deirel arsi ka si a ti si lo maw? Si. Deirel arsi a sinak kha ziang si ti le deirel arsi cu zo lawng in a hmu ti le ka ra cing ning a ti. Deirel arsi ka si a ti. Deirel arsi a sinak kha ziang si ti le deirel arsi cu khuasik tik cu lawng a suak i tuante tho pawl lawng in nan hmu. Ni cu tlaipi mizangzel pawl in khan ni suak tikah cun an tho ve. Cu ruangah Jesuh Khrih natnak hi pahnih si, deirel arsi in a ra ding le ni i ratnak ding kha. Ni i ratnak ding cu voihnih ratnak a si, kum sarih harsatnak hnu ah. Deirel arsi a rat dingmi cu mithiang lawr a si. Cu ruangah tu i a tho pawl lawng, tu i mi piangthar lawng an feh ding, an kai ding. Cumi kha Paul in kha ziang ti ti le cu mithiang lawr cu thuthup a si ti ruangah khan Korin Korin kuat khat dal 15 ah khan thuthup a si ti ruang khan amah Paul in kha a sim thok te nan ti si lo. Jesuh Khrih khan keimah cu si cun kha Bible kha zoh a ṭul. John bung khat bung 11 dal 11 caang 25 26 ah khan ziang a ti te le cu Keimah tu cu thawhsalnak ka si, nunnak khal ka si. I zumtu pawl cu an thi khal le an nung sal ding. Keimah i zum i a nungtu pawl cu thihnak thawn an luat ding a timi kha mithiang lawr a sim zomi si. Khato khan John John dal lei khat ah khan a sim zo cu maw i cu ruangah cule khi khi tawk ah tla zia si John 14 ah khal van ah khan ka pa inn ah khan inn inn ka lo rem sak ding ka ṭhe le ka ra ka ra ka ra hruai ding a timi kha mithiang lawr a si. Ka sim zo cu. Sinain Bible tlawng in an zir tikah khan Paul i ta lawng khan lak tikah khan khimi kha thu an ruat cu. Cule mitu i ta kha cumi pawl kha mithiang lawr ah cun lak so a si ding. Cule veihnih rannak ah cun lak so si nawn loin kha thuṭhen a si tu le me kha. Tu le me kha thuṭhen a si ding. Hi cule Bible tlawng in kha ziatin an zirh te le cu a zate cu si lo ding nan ka theihmi kha ka sim duh lem lo Bible zo Bible tlawng timi kha maw America khan cu an feel pang ding i curuang khan ziang si te le cu mi kum Mathai dal 24 kha a zate khan khimi lawng an ret thlu cu kum harsatnak ah a cangter thlu cu si lo a cawh cu khimi tawk ah khan cu ruangah a cawhmi si mithiang lawr khal tel cule veihnih rannak khal tel maw kum ser harsatnak khal a tel a si cumi kha ziatil a nai tuk cu kum sarih lawng si tikah khan khami kha an thleidan nawn lo i cu ruangah annih khan ziang si te le take away timi mirang Bible i an letmi kha take away a timi kha an lak ruang a si. I curuang khan atu himi simnak cun tam tam nawn sim a ṭul sal ding i khi it la i pakhat lak ding timi kha mithiang lawr a si. Cumi kha a linglet in an ti. A lak saumi kha cu khemi ding kha kum sarih harsatnak thawn kha an kum sarih harsan silo kum sarih harsatnak ṭhe i khimi thawn kha an rawi ruangah a si. Jesuh ri ratnak thawn kha silo himi kha mithiang lawr a si. Mithiang lawr a si pakhat cu lak lo si ding cule cule no hitin si an nih an relmi cu Cumi kha kum sarih harsatnak ṭhe i Jesuh Khrih rat tikah khan thuṭhennak a si. Lakhlomi pawl cu thi thlu a si ding i khimi pawl kha kum 1000 ah lut uknak an lut ding a ti si lo maw? Si. Si. Asile Noah san mi fapa a rat tikah Noah san lai vek a si ding a ti. Noah san lai ziang an tuah? An ei an in nupi an ṭhit ti si lo maw? Asile kum sarih harsatnak ah Nupi ṭhit a um pei maw nawn in? Har har bu nai ṭhi la lo ka zum lo. Eh ṭhi lai lo. Cu ruangah cumi hi Noah san lai vek a si mi timi kha kum serar sannak sungah ret a theih lo cu. Annih khan cu dal 24 kha zate kha kum sarih harsannak sungah an khum thlu ruangah si a buainak kha. Si si si. A van fiang ngai a van fiang ngai si. An ei an in ti ve kan cang lai thei lo pi. Sinama nupi nei ding ti ve an cang thei lo pi. Khimi a tla cun luk chung a tla cun inn an sak ding ti si sum an dong ding ti kum sersanak a sum don inn sak ti ve kum non pe ma. Leilung tlun pe boi thlu ding si si. Si si si. Cu ruangah a cang thei lo. Khami kha mithiang lawr hlan a si. Mithiang lawr ah a si ding i an i ret ahcun kum siarsannak a cem i Jesuh Khrih a rat tikah khan khati khan lakmi pawl kha cu thi thlu ding cule a tangmi pawl cu kum thongkhat uknak ah feh lan ding tiin an rel cu. Kha kha an theih sualmi kha kum ser dal 24 kha zate khan kum siarsannak ah an ret thlu ruang a si. Fiang te. Ṭha tuk, a fiang tuk, fiang tuk, kan i lawm tuk. Mah he van i pehtlai ṭhiamṭhiam i atu Thessalon kuat khat chungah khan atu ka van relmi chungah khan thianghlornak kha mah kha kha a thimi kha van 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 a rak thi cangmi kha Jesuh Khrih ton awkah cun an rak kal. Jesuh Khrih ton awkah khan annih kha a rak rak kal hmasat ding cu khawh cun a nungmi pawl kha van cawi te ding ti si le mah kha kha a thimi pawl kha thlarau pum in maw Jesuh Khrih kha an ton lai asilo thlah tu kanmah bantuk takpum in dah an ton lai a ben na bia takpum i ton si si ah khan cun um, a rak kha hlan i a rak thi cangmi hna hei ti ko usih rak phum cangmi pawl hna an ruh zong um ti lomi an vawlei zong um ti lomi te ko usih mu makha kha atu bantuk pum hin maw Jesuh Khrih kha thianghlor ah khan an ton ve lai asilo thla thlarau pum in dah an ton lai? Thlarau thlarau pum in si. Thlarau pum si ding. Cule an nih kha thlarau pum in an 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 thlan chung ihsin an suak sal ding maw? Thlarau pum si taksa ngaingai si nawn lo. Cule a nungtu pawl hmanh hi thlarau pum ah a cang ding, a thleng ding. Ai thleng la si. A thleng ding. Cu a pahnih kha cumi thlarau pum cu Jesuh Khrih thawhsal vek. So, thawhsal tikah thlarau pum a si ti. Rawl ei ṭul maw? Hau lo. Hau te lo te. Cun ei thei maw? Ei te. Vanmi, vancungmi vek si, vanmi vek si ti. Vanmi pawl kha leilung tlun i an an tlawng tikah rawl an dang si sila maw? Abraham le Lot in kha an ei thei, an ei maw? An An ei te. Asinain ei hau maw? Hau lo. Hau lo. Kha kha khami khami kha thlarau pum a si. Khami kha ziangtin si ti cu kan man kan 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 khansa hrih lo ruangah kan theih rel thei lo nain anmah par ah khan kan theih thei maw? Um, biahalnak cu vei kha zia minung hi kan thih tikah cun kan thlarau kha van ah a kai ti si cu mu. Kha van i a kaimi cu zeidah Jesuh Khrih ton awkah cun zeithla a thi cangmi cu thlan in thawh ṭhan can hau ti. Thlarau pum na um cangmi cu ziah thlarau pum cun thawh ṭhan cu a hauh a hauh ti ṭung lo. A si cun a si kha khami kha khami kha siarsal nih ko ko Thessalon Thessalon kuat khat. Thessalon kuat khat dal li cang 16nak. Au thawng vancungmi bawi bik au thawng Pathian mu ko aw thawng cu a hun thang lai i Bawipa hrimhrim cu vancung khin a rung ṭum lai. Khrih Jesuh zum buin a rak thimi kha nunnak ah thawhter an si hmasa lai i nunnak ah thawhter an si hmasa lai i ti. Cu caan i a nung rihmi kannih pawl cu khuadawm lakah khin Bawipa cu Bawipa cu van i hun ton awkah pumh kan si dih lai. Cun Bawipa sinah cun zungzal in kan um lai. Oh, rih lo. Ziang a si, hleilinak ah khan Jesuh Khrih a thi hmasa pawl cu Jesuh Khrih a thosal ti kan zum a si le cu cu vekin Jesuh Khrih a thattu pawl kha Jesuh Khrih thawn Pathian in a kuat ding timi kha um lo. Amah sinah cun a um hleilinak khan Jesuh cu a thi i a tho ṭhan ti kha kan zumh. Cucaah amah zum buin a thimi hna cu Pathian nih amah sinah cun a ratpi hna lai ti kha kan zumh tiah a ti. Sinain belte vei ah khan a ti ṭhanmi cu a tanglei ah khan a van ti ṭhanmi cu Khrih zum buin a rak thimi kha nunnak ah thawhter an si hmasa lai i ti si hoi. Na mah Si, kha ka te kha. hitin si. Oh. Atu hi atu a thi cia pawl kha lei ah si ti. Cule tu i kawhhran san ahcun kawhhran hi maw Khrihfabu hi Jesuh Khrih pum a si. Curuangah a thi cia pawl kha van an kai an thlarau cu an taksa cu lei ah si. Cule a leilung tlun i a tanglai pawl khal kha Jesuh Khrih i taksa a si. Curuangah a taksa cu a pahnih kha komsal a ṭul pante. A lu cu amah a si. Amah kha a ṭum tikah khan van i thlarau kaitu pawl kha leilung tlun ah khan an an thlan cio ah khan an thlarau kha kuat sal ding i thlarau taksa thawn kan atu i a nung lai pawl thawn kha thleng a si ding i cutik lawng khan van ah kai ding si. Cun kawhhran Khrihfabu timi cu pum khat si cu Jesuh Khrih i pum a si tikah khan fonh a ṭul cu. Mah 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 zawn te kha makha te kha biahalnak an van tuahmi cu makha kha cuti si ahcun thlan hmanh cu atu cu kha lio i a rak thi cangmi thlan pawl tham cu vawlei zong hi ai let dih cang le thlan hmanh ṭha tein a um ti ṭung lo ti ti chung i a thimi pawl kha te thlan zong an neih ṭung lo vawlei zong a um ti lomi ai let dih cangmi hin zei thlan in dah an thawh la ti ka si. Ah, cumi kha minung ruahnak si maw? Pathian hrangah cun atu tu tu a video sung kan hmu theo ke TV sung ah khan maw oh Superman pawl kha ke hmakhat te an suak sela ma minung hman in a lem cu an tuah thei kan mit i hmuh ding in khan tuah thiam zo cu cun Pathian hrangah ziang hman harsa lo Pathian hrangah harsa lo vi cule vawlei a kan nih khan tisa khan kan ruat theo pan te hi. Thlarau taksa timi cu tui kan tisa vek si lo, kan tisa vek si lo. I curuang khan leivut a cang thlu zau tu na chim ve khan tu Judson tla cu tipi thuan thum sungah rili sungah khan an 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 hlon tikah cun ngan ei zau ding a ek a cang ding cu a nga pawl man thi thlu zau ding cu mu si cu cumi kha sinan le a a a thosal dingmi cu thlarau taksa si tikah khan Pathian in kha um a tuah thei lomi a nei lo khami kha kan theih ṭul. Siseh, siseh. Si ko seh. Vei ah cun a donghnak te ah na caan kha a tlai tuk cang caah khan na nangmah zong kha na ba tuk la ti kha ka van ruat ca tu ah khan ka van in hnawh deuhnak kha si ti. A donghnak pakhat te kha van in hal ta ning law mi hi hi i hal lengmang mi tampi in an van leh lengmang mi zong si ko natein a zei si paoh ah nangmah hmurka te theih kha van duh a si caah khan mah kha van in hal ṭhan ko tuah hnik ning law Samuel cauk pahnihnak dal 12 caang 20 le caang thumnak ah David siangpahrang pa nih a timi cu keimah cu a fapa kha a thi Bathsheba he an neihmi a fapa kha a thi a thih tikah khan keimah cu a sinah ka kal te lai i sihmanhsehlaw amah cu ka sinah a rak kir ṭhan lai lo tiah a ti. Le cucaah cun atu bantuk i thianghlornak timi kong he pehtlai ah khan te zeilo ngakchia zeihmanh a hngal lomi ngakchia a thimi pawl khi mithiang hlornak ah hin Jesuh Khrih ton awkah hin teh annih hi an kai ve lai maw? A si zei zeicah si ahcun minung hi cu Evi le Adam ci ruang in sual in pawimi kan si sual in hrinmi kan si caah hin ya sual i pawi i sual i hrinmi cu thianghlor ahcun an i tal lai maw asiloah thla zeidah mihi hi David siangpahrang pa nih hin a chim duhmi si chiaṭha thleidannak a ngei rih lomi hi cu van ah an kai ko la thianghlor ah hin an i tal ve ko lai maw ti kha ma khate kha khate kha van in van kan hrilhfiah ve ta law ma cu ti cun vai ah cun adang kha ka duh ko na ten kan hal ti la lo kan i chiah cang la biahaltu pawl kan i chiah cang hna lai. Oh, poi lo poi lo kei cu sut rero ka ngah ko kan ka rian a si mu i yang si te le Si himi tawk ah hin nu le pa pawl in khan fale pawl hrangah khan an ser ṭheo i maw? An theih duhmi cu nauhak paohpaoh cu van kai ding, duh, ding hi an duhsakmi si. Si kan nih duh ruang in a ngah lo cu. Cu ruangah himi hi zohhmanh i theih theimi si lo. Jesuh Khrih khan vanram cu anmah hrang seh ti ruang khan vanram kai thlu ding kan ruat pakhat. Asinain to Noah san lai tilik ah teh a zate nan thi thlu lo maw nauhak pawl teh? Thi dih. Maw cun Sodom Gomorrah mei a khang tikah tla hi an zaten khang tlu ko nun nauhak tiang in te pakhat. Cumi pawl kan ruat tikah khan nauhak nauhak cu cu mitu na ti ve khan sual ci kan si ruangah khan an tel cuang lo ding ti tla ruahnak um. Himi hi cu asile van a kai ding kan ti asile na pawl kum ziat tiang hin ka van a ramri khan ei tul cu kum nga in maw kum thum in maw kum ziat in si kum sarih hrawng in maw kha kha zau si thei thei Kho lo. Thei kho lo. Cu ruangah kha khami thei thei na ding ah Deuteronomy 29 29 kha siar sak ni ko. Deuteronomy 29 cu Bawipa ta si timi kho maw? Si, si, na hngal kho lomi kha Bawipa ta si rian a si timi kha maw? Si, si. Cu ruangah a za tein kan nih kan thei thei lo. Amah amah rian a si, kan nih rian a si lo. Amen. Cu ruangah khami kha minung hnemhnak ding men ah tuah ding si lo, kan thei lo ti mai ding si. Pathian i Pathian i rian a si. Ngakchia paohpaoh kha van kai ding a si le cu mihrut pawl tla maw? Kha a si le kha Pathian rian a si, kan nih rian si lo. Kan nih cu a khamhmi kha pom ding cumi si. A siseh siseh a ṭha tuk a pakhat te siseh la donghnak te vei ah cun makha kha van vei ngai le hal lengmang mi si le ṭung ah vei hi um, a piangthar ka a piangthar cangmi pawl a piangthar cangmi uh, stress ruangah maw a ruang tampi ruangah maw mah le mah ai thatmi pawl khi vanram an kai la maw thianghlor an i tel ve lai maw ziah ti kha si le makhate kha van van a piangthar cangmi mah le mah ai thatmi an i tha zong cu an stress ruangah maw pakhat khat i an thluak a tlau ruangah maw an hruh ruangah maw ai thatmi pawl ti khi si. Khamnak hi cu ṭuannak in si lo cu mu. Cu ruangah atu atu khimi kha si cu cu that mah le mah lainawng te ma that timi cu tuahnak si lo maw? Si lo maw? Si. Cu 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 ruangah khan khami khan mah le mah thah ruangah a pianthar taktak a si ahcun khamhnak cu a tlau lo ding. Ziang ruah ti le cu khami cu amah le mah lawng si lo i midang atu mi piangthar pawl hi sual kan tuah thei maw? Tuah kho. Kan tuah thei tuk si. Cu ruang a si tuah lo ding in kha kan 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 sawm aw i kan zirh aw kan forh aw maw? Cu ruangah sual kan ti tikah hin thah tengteng si lo. Cu ruangah khami kha yang si depression an tuar thei nawn lo tikah khan an that aw si cu. Sinah cucu ziang par ah a ṭhum a ding ti le cu an piangthar taktak maw thar taktak lo ti par ah a ṭhum ding. Asile piangthar taktak cu cutin kha depression lut thei maw kan ti lala ding. Lut thei e. Lut thei tuk. Maw e si lut thei tuk si yang si le tu prophet pawl te an depression an lut si lo maw? Lut. Elijah tla depression lut si si lo maw? Si bak. Cule Jeremiah tla i cu si cu ruang khan amah Jesuh Khrih hmanh hi a depression a lut so kho. Ka ka thizik in ka tuar si a ti si si lo maw? I cu ruangah khan depression timi cu piantharnak ruangah depression lut lo ding ti um thei lo. A cang a khimi lo. Sinu si kan thlarau lam kha ṭhawng ding khan cawnpiak a ṭul cu. Si. Eh, siseh, siseh. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Ah, sunglawi tuk. Atu hi nazi pahnih le cheu chung bak kan in ṭhutter le na ṭhawng bak a si. Vai ah cun chim ah khan cun nang cu saupi vai ah Denmark ah khan kan i tolrel cang le zan tlai pi kan it cang la kan ti zongah ṭhu rih ko ngai rih ko na kan timi kha nihin na hin ka van thei. Kan ti kan ba tuk cang kan ti le keimah hmanh ka ba rih lo ṭhu na kan ti hna kha kan mitthlam hna hin a cuang tuk si. Bawipa tu nih damnak ṭhawnnak in pe chin chin seh law na hmurka in hmang chin chin ko seh. Kan i lawm tuk atu bantuk hin Pathian bia ah a rum i nihin ni tiang Bawipa hruainak ah ṭhawng ngai in kar hlangmi kan pa pakhat nih atu bantukin kan ministry ah Pathian bia tampi na kan ruah, kan thinlung ai buai bai mi tete zong fiang tein atu lio a cangmi biatak khi taktak ti ahcun zumtu hna nih kan theih harh taktak mi thil tampi biathuk tampi nan kan ruah caah hin na cungah kan i lawm tuk le nihin ni caan ah a kan talpi mi nan zate cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih caan ṭha a kan pek ahcun atu bantuk caan sunglawi hi kan hmang ṭhan rih te hna la timi zong ha van chim ka duh le hika hin online an kan ṭhutpi mi nan zate cungah kan i lawm. Zoom in hika hin muilang in a kan ṭhutpi mi nan zate cungah kan i lawm. Bawipa nih nan zate thluachuahnak an pe ko hna seh. Nihin ni caan kan biaruahnak cu cu vial cun kan van donghter rih lai i donghnak ah hika hin kan pa tuchun ah Pathian bia a kan cawnpiaktu Reverend hika hin kan pa nih siapa nih donghnak thla an kan campiak la le cuticun nihin chun kan biaruahnak cu kan donghter te ko lai. Sini a si ahcun amah kut cungah caan kan van pek lai. Okay, si. Bawipa Pathian tuisun ah hiti zat malte lai thu kan ruah a thei kan lungawi famkim lo nain cule famkim lo zet i kan theimi le famkim lo zet i kan simmi hi nangmah in mi tampi hrangah ṭhathnemnak neiter aw la. Cun a thupi bik cu kan zate pianthar le vanram kai ding a si. Cumi kan kai lo a si ahcun kan theih lak men si ding. Curuangah cumi si lo nak dingah a theitu pawl hmuahhmuah i that nawn loin ṭhangharh in Jesuh Khrih ah nung in cutin Bawipa Pathian na rat ding ruahsannak tawn le hngaktu mi kan si theinak ding a si hram seh law Bawipa Pathian nangmah a ngaitu tu hmuahhmuah tlunah Thlarau Thianghlim hna ṭuan dingin le hi tu i gospel ministry pawl tla hi Bawipa Pathian nangmah in ma hmang vivo dingah Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Amen, amen, amen. Kan i lawm tuk. Line cung i a rak kan zohmi nan zate cungah kan i lawm taktak si. Bawipa nih thluachuahnak an pe chinchin ko hna seh. Hmaizarh lei tu ah kan i tong ṭhan te hna lai.